Ndi a vha lumelisa kha noni matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi, matsheloni a manakanaka, matsheloni a vhuḓisa vhukuma. Ṋamusi swonda ya dzi 13 dza September ri kha ḓi livhuwa tshilidzi tsha waṱaḓulu ṱaḓulu, ri tshi ri dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Ri khou livhuwa Mudzimu vho luga, Mudzimu vha fhulufhedzea. Ri kha ḓivha vha tshilaho nga tshilidzi tsha waṱaḓulu ṱaḓulu. Ri ri dzina ḽa Mudzimu kha ḽi wane dzithendwa na vhugala. Ri khou livhuwa ndi tshi khou vha ṱanganedza, ndi tshi ri vho ṱanganedziwa ndi muporofita Vho Munzhedzi havha vha The Light of Man Christian Center, then kha ḽa Lambani ndi tshi khou hasha ndi studio fhano Rustenburg, North West Province. Then ndi khou vha ṱanganedza vhoṱhe dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Ndi tshi ri kha ri shere connections, kha ri shere dzi timelines dzashu, kha ri shere hoṱhe, then kha mashaka na dzikhonani, hu itela zwori ri yo guda kha anoni matsheloni na ḓuvha ḽa ṋamusi. Ndi ḓuvha ḽa swondaha, ndi ḓuvha ḽo khetheaho vhukuma, ndi ḓuvha ḽine nga khaḽo ri tea u sendela tsini tsini na Murena, ri pfe zwine Mudzimu vha khou amba kha tshifhinga tshine ra khou tshila khatsho. Then Mudzimu vha ri dededze, vha ri sumbedze nḓila, ri gude, ri farelele kha waṱaḓulu ṱaḓulu, ri vhe na nḓivho, ngauri ra shaya nḓivho ya khotsi ashu wa ṱaḓulu, then ri ḓo kundelwa kha zwinzhi zwine ra tama u bvelela khazwo musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murwadzi wa ḓuvha. Ngauralo ndi fhungo ḽa vhuṱhogwa vhukuma uri kha ri ḓifhe tshifhinga ri dzule fhasi ri pfe zwine Mudzimu vha khou amba, vha khou ri dededza zwone. Then kha tshifhinga hetshinoni tsha ṋamusi, musi ri tshi kha ḓivha kha lockdown, ri kha ḓivha kha luṱa lwa vhuvhili, and then hu tshi kha ḓivha na limitation kha tshivhalo tsha vhathu kha u kuvhangana kerekeni. Ngauralo ndi zwa vhuṱhogwa vhukuma uri ri kone u swikelela vhathu vhoṱhe nga dzi media dzoṱhe dzo fhambananaho, and then vhunga ri tshi khou shumisa Facebook, u bva afho ra zwi dzhenisa na kha YouTube, hu itela zwori vhunzhi ha vhathu vha kone u swikelela. Mudzimu vha ri tonde, vha ri shudufhadze, ri gude vhukuma, and then havha Mudzimu then vha ri farise, then nga tshilidzi tshavho kha tshifhinga tshino tshine ra kha ḓi tshila khatsho. Ri khou livhuwa, ndi fhungo ḽa vhuṱhogwa nga maanḓesa badi, kha ri zwi dzhiele nṱha. Mudzimu vha tama ri tshi guda, vha tama ri tshi vha na nḓivho khulwanesa vhukuma, and then malugana na ipfi ḽavho, and then hu itela zwori ri ḓivhe havhanoni Mudzimu. Ndi zwa vhuṱhogwa nga maanḓesa badi, nga maanḓa kha topic ine ra vha ri tshi khou funzana yone, then kha tshifhingani tsha ṋamusi. Ri khou livhuwa tshilidzi tsha waṱaḓulu ṱaḓulu, kha ri bvele phanḓa no shera, and then ri khou livhuwa vhane vha khou shera, kha ri shere kha dzikhonani, kha mashaka, and then ri vhe na ngudo khulwanesa vhukuma. Zwithu zwa Mudzimu and then a zwi sokou u sokoto itea lini, na Mudzimu vhone vhaṋe naho vha na maanḓa oṱhe, vha vhone musika ḽiṱaḓulu na ḽifhasi, a zwi sokoto itea ha mbo ḓi pfhi awa. Then zwi amba zwori then havha Mudzimu vha soko bveledza ḓembe hu sina then nḓivho ya waṱaḓulu ṱaḓulu kha matshilo ashu, hu sina u guda, hu sina ipfi ḽa waṱaḓulu ṱaḓulu vhukati ha dzimbilu dzashu. A zwi ngo ralo. Havha Mudzimu ndi Mudzimu vhane vha ri funa nga nḓila khulwanesa vhukuma, fhedzi hai then na u ri funa havho vha swika hune vha kundelwa uri nṋe na vhone ri swikelele phaṱhutshedzo dzavho, arali nṋe na vhone ri sa khou swika hune ra zwi dzhiela nṱha uri zwa vhukuma kuma ri ḓigudise heḽinoni ipfi ḽa waṱaḓulu ṱaḓulu, ri vhe na nḓivho. And then Mudzimu vha ṱoḓa ri tshi vha na nḓivho ya ipfi ḽavho, ra vha na nḓivho ya ipfi ḽavho, vhunzhi ha zwithu Mudzimu vha kona u zwi bveledza musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murwadzi wa ḓuvha. Ngauralo ndi ngazwo ndi zwa vhuṱhogwa vhukuma uri nṋe na vhone ri dzule fhasi ri gude, hu vhe na ngudo khulwanesa vhukuma, and then ri ḓi gudise heḽinoni ipfi ḽa waṱaḓulu ṱaḓulu, ri ḓi gudise nga nḓila khulwane vhukuma, and then ri vhe na nḓivho hu itela zwori ri kone u tshila. Mudzimu vha ri tonde, vha ri shudufhadze. Ri kha ḓi bvela phanḓa then na pfunzo. Ine ra vha khayo kana topic ine ra vha khayo ine ri vha ri tshi khou amba nga nzumbululo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu, nzumbululo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ndo ḓo sumbedzisa hafhanoni zwori proof text yashu ri vha ri tshi khou i wana kha bugu ya Mateo chapter 16 from verse 13 up to verse 17. Mateo ndima ndi ya 15 u bva kha ndima na ṱhukhu ya 13 u swika kha ndima na ṱhukhu ya 14, sorry ya 52. And then ndi hone hune ra khou wana hanoni mafhungo then o lala hanefho. Ngauralo ndi zwa vhuṱhogwa nga maanḓesa badi uri nṋe na vhone ri vhe na ngudo khulwanesa vhukuma malugana na mafhungo hanoni. Ri vha ri tshi khou sedza nga nzumbululo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ra balelwa u tshila nga nzumbululo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu, then ri ḓo tshila nga nzumbululo ya muthu wa ṋama. Ra balelwa u tshila nga nzumbululo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri ḓo tshila nga nzumbululo ya muthu wa ṋama. Ndo sumbedzisa hafhanoni zwori nzumbululo ya muthu wa ṋama a i si muthu fhethu. A huna zwine muthu a nga kona u zwi bveledza a bvelela a vha na foundation yavhuḓi, a vha na mutheo kha zwine a khou zwi ita fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, arali hu songo vha na nzumbululo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha matshilo ashu. Ngauralo ndi mafhungo a vhuṱhogwa nga maanḓesa badi musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi zwa vhuṱhogwa vhukuma, ndi ngazwo ri tshi khou guda mafhungo hanoni. Arali ra nga zwi lavhelesa, then ri vha ri tshi khou amba nga ṱhoho ine ya ri na muthu a nga ṱanganedza hani nzumbululo. Ndi kha tshifhio na tshifhio tshine nda vha ndi tshi khou tshi shuma fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, ndi nga kha tshifhio na tshifhio tshine nda nga vha ndi tshi khou tama u tshi bveledza, hu nga vha kha sia ḽa tshikolo, hu nga vha kha sia ḽa mbingano, hu nga vha kha sia ḽa vhutshilo musi ndi tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, hu nga vha kha sia ḽa mushumo, then ha vha Mudzimu vha ri funa nga maanḓesa badi, a si lufuno lwa wa ṱaḓulu ṱaḓulu uri nṋe na vhone ri balelwe u swikelela then hezwo zwine ra zwi tama u zwi bveledza musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. And then ngauralo then nṋe na vhone uri ri swikelele zwoṱhe zwine ra zwi tama u zwi bveledza musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, zwoṱhe hezwo zwi vha zwi tshi khou bva kha uri ndi nzumbululo ifhio ine nṋe na vhone then ra vha nayo, ndi nzumbululo ifhio ine nṋe na vhone then ra vha nayo vhukati ha dzimbilu dzashu. Ngauralo ndi zwa vhuṱhogwa vhukuma, ndi ngazwo ri tshi khou dededzana mafhungo hanoni. Then ri khou ḓivha kha fhasi ha ṱhoho ya uri na muthu a nga ṱanganedza hani nzumbululo musi a tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Arali vha nga zwi humbula, ro sumbedzisa hafhanoni zwa uri muthu u ṱanganedza nzumbululo nga nḓila dzo fhambananaho. Ndo sumbedzisa then tshipiḓa tshe ra ḓo amba ngatsho zwa uri ndi ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha matshilo ashu. Ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽine ḽa vha Bivhili. Bivhili nṋe na vhone ri tea u i vhala vhusiku na masiari. Bivhili nṋe na vhone then ri tea u thetshelesa musi ri tshi funziwa heḽinoni ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. And then ri a funziwa dzi kerekeni, ri a funziwa kha dzi radio, kha dzi thelevishini, ri a funziwa kha dzi media dzoṱhe dzo fhambananaho. Heḽi ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ri a ḽi vhala kha dzi bugu, ri a ḽi vhala na kha Bivhili, ri a vhala milaedzwa then hoṱhe na kha dzi bugu dzine ra nga vha ri tshi khou dzi renga kha dzi bookshop dzo fhambananaho. And then nda sumbedzisa zwori Mudzimu vhone vhaṋe vha kona u ḓisa nzumbululo kha muthu, hune ro sumbedzisana kha ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ri tshi khou amba nga Noahe, ra sumbedzisana fhethu hunzhisa vhukuma. Ra dovha ra fhirela phanḓa ra sumbedzisa zwori Mudzimu vha kona u ḓisa nzumbululo yavho nga kha vharuṅwa. Havhanoni vharuṅwa vha wa ṱaḓulu ṱaḓulu Mudzimu vha vha shumisa uri vha ḓise nzumbululo kha matshilo ashu. Mudzimu vha vha shumisa uri hu vhe na nzumbululo yo ḓa nga kha vhane vha vharuṅwa vha Mudzimu, uri nṋe na vhone ri kone u tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha ri nga fhasi then ha tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. And then nzumbululo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu i yone foundation, zwo bva kha ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ro sumbedzisana zwinzhisa vhukuma musi ri kha tshiteṅwa hetshinoni. Zwa zwino ri vha ri tshi kha ḓi amba then nga tshiteṅwa tshine ri vha ri tshi khou sumbedzisana uri then ndi nzumbululo ine Mudzimu vhone vhaṋe Then vha i bveledza then na vharuṅwa. Ndi tshiteṅwa tshe ro fhedza tshifhinga vhukuma ri tshi khou dilana natsho, ri ḓo zwi humbula. Then ro vhala kha Genesis chapter 18 na Genesis chapter 19 ri tshi khou dilana na hanoni mafhungo, and then ra sumbedzisana uri ndi Mudzimu vhone vhaṋe na vharuṅwa vha kona u ḓisa nzumbululo kha muthu. Havhanoni Mudzimu vhone vhaṋe na vharuṅwa vho vhonala kha vhutshilo ha Abrahamu, and then vha swika muṱani wa vha Abrahamu vha ḓisa nzumbululo kha vha Abrahamu hu itela zwori then hu kono vha then na zwoṱhe zwine vha Abrahamu vha vha tshi khou zwi ṱhoga fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ri ḓo zwi elelwa zwavhuḓisa vhukuma zwa uri vha Abrahamu vha vha na tshililo vhukati ha mbilu yavho, vha tshi khou ṱoḓa Mudzimu uri vha vha itele ḓembe, uri Mudzimu vha vha fhe ṅwana. Na ngoho Mudzimu vha tou tsa vhone vhaṋe na vharuṅwa vhavho vhavhili vha ḓi sumbedza muḓini wa vha Abrahamu. Zwino ndi hone he ra guda hone, ra fhiriludza sizwo kha chapter 19 ra swika hune ra vhona vharuṅwa vhavhili vhe vha ḓa na khotsi ashu wa ṱaḓulu muḓini wa vha Abrahamu vha tshi khou tsela kha ḽa Sodoma, hune Loto o vha a tshi khou dzula hone. Vha vhonala vha sumbedzisa tshilidzi tshihulwanesa vhukuma kha vho Loto, vha swika hune vha tsireledza vho Loto vha vha lamukisa then kha u fhela ha shango ḽa Sodoma na Gomora nga mulilo. And then nga uralo ndi zwa vhuṱhogwa havha Mudzimu vha kha ḓivha vhene vha ḽa Mudzimu, hene vha ḽa Mudzimu vhe vha vhonala kha vhutshilo ha Noahe, vhene vha ḽa Mudzimu vhe vha vhonala kha vhutshilo ha Abrahamu, vhene vha ḽa Mudzimu vhe vha vhonala kha vhutshilo ha Mushe, vhene vha ḽa Mudzimu vhe vha vhonala kha vhaḓinḓa vhoṱhe vha Mudzimu na kha vhoṱhe vho tshilaho tshifhingani tsha kale, vha kha ḓivha vhene vha ḽa Mudzimu vhanei nṋe na vhone. Then ndi zwa vhuṱhogwa vhukuma uri havha Mudzimu then ri gude, ri pfe, ri vhone zwa uri ndi zwifhio zwine nṋe na vhone ra nga guda hu itela uri ri kone u zwi fara, nga nṱhani ha zwori zwe Mudzimu vha zwi bveledza kana nga nḓila ye Mudzimu vha ḓivhonadza ngayo tshifhingani tsha Testamente ndala vha kha ḓi bvela phanḓa, vha kha ḓi ḓivhonadza nga nḓila yeneiḽa. Zwi amba zwori nṋe na vhone ndi hunzhi hune ra vha ri tshi khou swika hune ra balelwa u zwi limuwa musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, uri havha ndi Mudzimu vhane nda khou ṱangana navho, havha ndi Mudzimu vhane vha khou ndalela, havha ndi Mudzimu vhane nda khou amba navho. Ndi fhethu hunzhisa vhukuma hune nṋe na vhone ri a balelwa u vha na discernment heyo, ri a balelwa uri ri swike hune ra vha na nḓivho heyo, ra fhiriwa nga ḓembe ḽine Mudzimu vho vha vha tshi khou ḽi ḓisa kha matshilo ashu, nga nṱhani ha zwori ri vha ri tshi khou shaya nḓivho, ri tshi khou shaya then ṱhalukanyo ya uri Mudzimu vha ḓivhonadza nga nḓila ḓe. Zwino ro zwi vhona afha. Zwino kha noni matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi ri ḓo vha ri tshi khou guda hafhanoni ro sedza then kha chapter hedzinoni mbili ine ya vha uri ndi kha Genesis chapter 18 na chapter 19, hune ri vha ri tshi khou sedza kha havhanoni vhanna vhararu. Ndi tama zwori vha thetshelese nga vhuronwane, vha farelele mafhungo hanoni, mafhungo a vhuṱhogwa nga maanḓesa badi, ngauri ndo humbula zwori ri bvele phanḓa, ri ye phanḓa na mafhungo hanoni. Zwino ndi zwi muya wa Mudzimu vha tshi ndzumbululela, vha swika hune vha mbudza zwa uri hai, kha ndi dovhe ndi ṱalutshedze nga havhanoni vhanna vhararu, nga nṱhani ha zwori kha tshifhinga tshine ra khou tshila khatsho zwi kha ḓi itea even na ṋamusi, ende vhunzhi ha vhathu vha vha tshi khou fhiriwa nga ḓembe. Vhaṅwe vha swika hune no gunea vha gunea, vha swika hune vha nakudzea, vha ri awa havha Mudzimu a vha tsha shuma u fana na tshifhingani tsha Testamente ndala. Hu no ri Mudzimu vha kha ḓi shuma nga nḓila khulwanesa vhukuma, nga nḓila i mangadzaho vhukuma, u ḓi fana na tshifhinga tshine tshiḽa tsha Testamente ndala. Havha hu no ri kha tshifhinga tshine ra vha khatsho zwo no tou ṋaṋa vhukuma nga nḓila khulwanesa vhukuma. Fhedzi hai nṋe na vhone ri a balelwa zwi limuwe zwinoni zwithu, nṋe na vhone ri a balelwa ra fhirwa nga ḓembe ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ri a rabela ra ḓidzima nga nḓila khulwanesa vhukuma, ri a rabela ra ṱoḓa tshifhaṱuwo tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu nga nḓila khulwanesa vhukuma. Fhedzi hai musi Mudzimu vha tshi fhindula ra balelwa nga u ṱanganedza ḓembe, nga u balelwa discernment na u kona u vhona uri zwa vhukuma kuma ndi Mudzimu navha vhane vha khou amba na nṋe, ndi Mudzimu navha vhane nda khou ṱangana navho. Ndi Mudzimu navha vhe nda dzula navho bisini, ndi Mudzimu navha vhe nda dzula navho thekhisini, ndi Mudzimu navha vhane vha khou dalela hayani, ndi Mudzimu navha. Ri a balelwa fhethu hunzhisa vhukuma, ra fhedzisela ri tshi vho ri auwa havha Mudzimu a vha tsha shuma lini. Ho tea ho vha tshifhingani tsha Testamente ndala, zwa zwi tshi tou vha khagala vhukuma. Ndi tama u vha vhudza zwori kha Testamente ntswa iyi ndi tshifhingani tshine havha Mudzimu iyi vha khou shuma nga nḓila khulwanesa vhukuma u fhirisa tshifhingani tsha Testamente ndala. And then ndi zwone ri nga vhona u tonga zwo vha zwi nṱhesa nga maanḓesa badi, ho vha hu sina muthu ane anga bompha. And then havha Mudzimu musi Mudzimu vho ḓa kha muthu, haya si zwone. Ndi vhanzhi vho bomphaho tshifhingani tsha Testamente ndala, vha balelwa nga nṱhani ha zwori dzimbiluni dzavho ha hu sina discernment, dzimbiluni dzavho vha vha songo swikelela. And then nga uralo ndi zwa vhuṱhogwa vhukuma, ndi ngazwo ri tshi khou sedzana na mafhungo, ri tshi khou sedza havhanoni vhanna vhararu vhe vha ḓisa nzumbululo kha Abrahamu, vha ḓisa nzumbululo na kha vho Loto. And then ri khou livhuwa tshilidzi tsha waṱaḓulu ṱaḓulu. Babai, dzinani ḽa Murena Yesu Kristo, Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, kha noni matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi, khe vha vhana vha vhone khotsi. Mudzimu wanga, ndi khou rabela ndi tshi ri khotsi anga kha vha tonde, vha vha ite nga vhuthu Murena. Mudzimu wanga, vha vha farise nga tshilidzi tsha vhone. Yehova khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vha ri vule maṱo ri kone u vhona khotsi, vha ri vule nḓevhe ri kone u pfa. Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vha vule dzimbilu dzashu khotsi anga, ipfi ḽa vhone Murena Mudzimu wanga ḽi swikelele vhukati ha dzimbilu dzashu. Yehova khotsi anga, Mudzimu wanga, ro khetha tshifhinga tshinoni uri ri gude khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Baba Mudzimu wanga, ipfi ḽa vhone khotsi, Mudzimu wanga, ri gude ri vhe na nḓivho ya u kona u ḓivha khotsi anga, ri kone u prakatise ḽinoni ipfi musi ri tshi khou tshila ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe ḽa matshilo ashu. Yehova khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, dzinani ḽa Yesu Kristo, ndi khou rabelela muthu muṅwe na muṅwe khotsi, ndi ri Mudzimu wanga, tshilidzi tsha vhone kha tshi ri farise, lufuno lwa vhone khotsi kha lu vhonale. Dzinani ḽa Murena Yesu Kristo, ndi ḓikumedzela kha vhone khotsi, ndi ri khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi kumedzela mbilu yanga, ndi kumedzela muya wanga, ndi kumedzela ngelekanyo dzanga, ndi kumedzela Yehova khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu nḓevhe dzanga, maṱo anga, mulomo wanga, ndi kumedzela ipfi ḽanga, ndi kumedzela muvhili wanga. Ndi ri khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, kha zwi vhe tshidzimu tshikhethwa tshi tshilaho tshine tsha ṱanganedzea phanḓa ha tshifhaṱuwo tsha vhone khotsi. Ndi ri Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, mbilu yanga na muvhili wanga, Yehova khotsi anga, kha zwi vhe mudzio, Yehova khotsi anga, Yehova Mudzimu wanga, wo lugelaho shumisiwa nga vhone khotsi. Ndi khou rabela dzinani ḽa Murena Yesu Kristo, ndi tshi ri kha vha ambe nga muya wa vhone mukhethwa, kha vha ambe Murena Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, tshivhidzo tsha vhone tsho thetshelesa khotsi. Kha vha ambe Murena Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vhana vha vhone vho thetshelesa, na vhoṱhe vhane vha kha ḓi o thetshelesa khotsi. Ndi ri pfi ḽa vhone kha ḽi bve, hu vhonale nzumbululo khulwanesa vhukuma dzine dza kha ḓi ri thusa musi ri tshi kha ḓi o tshila fhano fhasi ha murodzi wa ḓuvha khotsi. Dzinani ḽa Murena Yesu Kristo ri khou vha livhuwa, amen. Revelation of God Part 11. Ṋamusi nga dzi 13 dza ṅwedzi wa September ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ri kha ḓi o amba ro sedza kha chapter 9, kha chapter 18 na chapter 19, and then kha bugu heinoni ya Genesis. Ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri vha ro sedza kha vhanna havhanoni vhararu vhe vha vhonala kha vhutshilo ha Abrahamu. Zwino ndi ngudo heinoni, ndi ngudo khulwanesa vhukuma ine nṋe na vhone ri tea u thetshelesa, ri gude zwavhuḓi nga vhuronwane. Musi muya wa Mudzimu a tshi nṱuṱuwedza uri ndi songo fhira kha ndi ambe nga havhanoni vhanna vhararu, ndo pfa ndi sa ḓivhi zwori ndi zwithuḓe zwine nda nga amba nga havhanoni vhanna vhararu. Ndi hezwi Mudzimu vha tshi ri auwa ṅwanangai, vhalai 40 dzi chapter hedzinoni, ndi ḓo dzumbululela zwine wa khou tea uri u sumbedzise tshivhidzo. Hu vhe na ngudo khulwanesa vhukuma nga nṱhani ha zwori vhunzhi ha vhathu vha khou gunea, vhunzhi ha vhathu vha khou nyama vhukati ha dzimbilu dzavho, vha ri auwa havha Mudzimu a vha tsha vhonala, havha Mudzimu a vha tsha shuma, havha Mudzimu hu tonga vho vhonala tshenetshiḽa tshifhingani tsha Testamente ndala. Mudzimu vha nṱuṱuwedza nga nḓila khulwanesa vhukuma, nangoho ndi tshi vhala hedzino dzi chapter mbili nda wana hu na zwithu zwa vhuṱhogwa vhukuma zwine nṋe na vhone ṋamusi Ri khou tea u zwi topola, ri zwi lavhelese, ri zwi sedze, ri zwi limuwe, hu itela zwo ri na musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murodzi wa ḓuvha ri limuwe hanoni mafhungo uri phaṱhutshedzo dza wa ṱaḓulu ṱaḓulu dzi tsha kona uri fhira kana uri pfuka. Ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu dzinani ḽa Murena Yesu Kristo, amen. Ndi ḓo zwi ḓivha hani uri muthu ane nda khou ṱangana nae, muthu ane o ndalela, muthu ane nda khou tshimbila naye, muthu ane nda khou amba naye, even na nga luṱingo, even na nga dzi media dzoṱhe dzo fhambananaho, ndi ḓo zwi ḓivha ngani uri hoyo muthu ndi Mudzimu kana ndi muruṅwa wa ṱaḓulu ṱaḓulu? Ndi mafhungo a vhuṱhogwa nga maanḓesa badi hayo. Dzi media dzoṱhe dzine ra dzi shumisa nṋe na vhone, muthu ane nda khou ṱangana naye, ane nda khou tshimbila naye, ane o ndalela, ane ndi a muḓivha kana a thi muḓivhi, ndi ḓo zwi ḓivha hani zwa uri ndi Mudzimu nga tshifhinga hetsho? Zwi a konadzea uri a vhe Mudzimu nga tshifhinga hetsho. Mudzimu vha ḓe nga kha muthu ane vhone vha muḓivha, Mudzimu vha ḓe nga kha muthu ane vhone vha muḓivhi, Mudzimu vha ḓe nga kha tshivhumbeo tshine vhone vha tshi ḓivha, Mudzimu vha ḓe nga kha tshivhumbeo tshine vhone a vha tshi ḓivhi no tshi ḓivha, muruṅwa wa Mudzimu a ḓe nga kha tshivhumbeo tsha muthu ane vhone vha muḓivha, a ḓe nga kha tshivhumbeo tsha muthu ane vhone no muḓivha vha muḓivhi. Nṋe na vhone tshifhinga tshinzhi ri a nyadza, ri a dzhiela fhasi, ri a balelwa u swika hune ra zwi limuwa, ra vha na discernment ya uri hoyu muthu ndi Mudzimu, hoyu ndi muruṅwa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ane a khou amba na nṋe, hoyu ndi wa ṱaḓulu ṱaḓulu ane o ima phanḓa hanga. Nga tshifhinga hetsho ndi ḓo zwi ḓivha ngani? Mudzimu vha tou ḓa nga nḓila ine vha vha ngayo, vho dzula khulunoni yavho, nṋe na vhone ri a fa. Mudzimu vha tou ḓa nga nḓila ine vha vha ngayo musi vho dzula khulunoni yavho kana vha hangeini kha khulunoni yavho, nṋe na vhone ri nga balelwa u zwi hwala. Even na mivhili yashu i nga swika hune ya wela fhasi, tshiṅwe tshifhinga no vuwa i si tsha vuwa. Kha ri sedze maanḓa a wa ṱaḓulu ṱaḓulu ane a fhira na muḓagasi. Ri a zwi vhona musi Mudzimu vha tshi khou shuma zwivhidzoni, vhuhone wa ṱaḓulu ṱaḓulu ha swika hune ha ḓadza hoṱhe, vhathu vha mivhili heinoni i ya balelwa, ya collapsa, ya wela fhasi. Ri a balelwa nṋe na vhone ri si tsha kona no tshimbila, ri a balelwa nṋe na vhone ri si tsha kona no ima, magona a tetemela haya, mivhili ya balelwa ya fhelelwa nga nungo. Nga vhuhone wa ṱaḓulu ṱaḓulu hune ha ḓa ri dalela tshivhidzoni. Ndi hezwi zwine ri a ḓi zwi vhona musi even na vhaḓinḓa vha Mudzimu vha tshi vhea zwanḓa. Ri a zwi vhona musi na vhaḓinḓa vha wa ṱaḓulu ṱaḓulu vha tshi ri itela dzi thabelo na mini zwoṱhe ngo to ralo. Vhuhone ha wa ṱaḓulu ṱaḓulu ho tsa nga nḓila khulwanesa vhukuma, nga nḓila ine mivhili yashu ya balelwa u zwi accommodate, u zwi hwala. Heinoni mivhili ya fhelelwa nga nungo, ya collapsa. Zwino arali havha Mudzimu, even na vharuṅwa vha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, arali vha tou ḓa nga kha tshivhumbeo tshine vha vha khatsho hangei ṱaḓulu, nṋe na vhone ri ḓo kona na u zwi hwala hezwinoni zwithu, nṋe na vhone ri ḓo kona na u zwi fara hezwinoni zwithu, nṋe na vhone mivhili yashu i faho, hei mivhili ye ra dzula khayo i nga vha na nungo na dza u kona u swikelela u hwala maanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu mangafho ngafho. Ri na muḓagasi une ri a kona u ḓi itela riṋe vhaṋe, lune hu vha na dzi voltage dzine ri nga kona u ḓi fara, ra ḓi fara vho ra kona u konḓelela, mara ri ḓo sakanedziwa, ra zwi pfa zwo ri ya ro sakanedziwa. Dzi volts dzi tshi engedzea, nṋe na vhone ri a balelwa, kana muvhili hononi wa swika hune wa balelwa u fara thambo heyo ya muḓagasi. Ngani? Nga nṱhani ha zwa uri dzi volts dzo engedzea nga nḓila khulwanesa vhukuma. Ra fara thambo heyo ya muḓagasi, nṋe na vhone ri a swika hune ra tshokiwa. Zwi tshi engedzea, u fana na muḓagasi une matambo haaḽani o akhiwaho ane ri a vhona zwiṱaraṱani o akhiwa, haaḽa matambo mahulwane vhukuma. Nṋe na vhone ra to ya ra lingedza u fara hu thuthuba mulilo muhulusa vhukuma une ra sala mivhili yashu yo ṱhaṱhea. Hoyu muvhili wa pfumukana dzi ṋamai dza to elela, dza bikea, dza rotha, dza to elela dzi tshi khou wela fhasi, dzi khou mupfukana nga muḓagasi wo itiwaho nga muthu. Ri humbule zwori zwithu zwoṱhe hezwo ndi zwa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Mudzimu vho to ṋekedza vhuṱali, nṋe na vhone ri kone u tumbula hezwo zwithu. Zwino Mudzimu vhone vhaṋe vha ṱoḓa vha kha tshiimo tshine zwa vhukuma kuma vha vha khatsho khulunoni yavho. Nṋe na vhone ri nga sala ri tshi khou tshila na, ri nga dobelwana. Ndi to vha vhudza vhone nga u to bonya ha iṱo, nga u to vhonala ha lupenyo fhedzi, u to bonya ha iṱo fhedzi, nṋe na vhone ri vha ro ngalangala nga maanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ri nga si kone u zwi konḓelela hezwo zwine ra zwi vhona. Ra ri havha Mudzimu vha khou shuma nga nḓila khulwanesa vhukuma. Havha Mudzimu ngo zwa vhukuma vha ya ofhisa nga nḓila ine vha khou shuma ngayo, ndi vha khou shuma nga nḓila khulwanesa vhukuma. Ndi a vha vhudza a zwi tou vha tshithu lini, ku khou ḓi tou vha kupiḓa kunei ndi uri ndi dzi volts dzine ra nga tou ri dzi volts dza wa ṱaḓulu ṱaḓulu, dzine ra nga tou ri 0.00000000000 khamusi 1. Zwi kha ḓi tou vha kupiḓa kuṱukuṱukuṱukuṱukuṱuku hune a ri thina vhuya ra swikelela nani kha maanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Fhedzi ya mivhili yashu heinoni i ya swika hune ya zwi pfa. Hezwi vha tshi tou vhewa tshanḓa vha zwi pfa zwori muvhili wavho a u tsha kona tshithu, ho muvhili wa collapse wa wela fhasi. Tshiṅwe tshifhinga tshi pfi kha vha takuwe vha ime, vha balelwa u takuwa vha ima. Ngani? Nga maanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Zwino havha Mudzimu vhone vhaṋe vha ṱoḓa nga tshivhumbeo tshine vha vha zwone. Nṋe na vhone ri a fa, ri a fa. He mivhili heinoni i ya swika hune ya fhelelwa nga nungo, ya balelwa, ya collapsa, hune tshiṅwe tshifhinga ivini no vuwa ri si tsha kona no vuwa. Zwino ndi ngazwo havha Mudzimu vha tshi ḓa kha tshivhumbeo tshine nṋe na vhone ra ḓo kona u tshi pfesesa, tshine nṋe na vhone ra ḓo kona vho tshi swikelela ra tshi pfesesa, tshine nṋe na vhone ra kona u tshi ṱanganedza. Zwino ndi ngazwo vho vhonala havhanoni Mudzimu na vharuṅwa vhavho nga kha tshivhumbeo tsha vhathu. Vha Abrahamu vha vhona vhanna vhararu vha tshi khou ḓa khavho. Zwino ndi mafhungo a ndeme hayo. Zwino ndo vhudzisa fhanoni zwa uri ndi ḓo zwi ḓivha hani uri muthu ane nda khou ṱangana naye, muthu ane nda khou amba naye, muthu ane o ḓo ndalela, muthu ane o ḓo nṱolela, uyu muthu ndi ḓo zwi ḓivha hani zwa uri ndi Mudzimu? Ndi ḓo zwi ḓivha hani zwa uri ndi muruṅwa wa Mudzimu? A zwina ndavha zwa uri vha muḓivha, a zwina ndavha zwa uri a vha muḓivhi. Mudzimu vha nga kha ḓi ḓa mani vhone nga kha swina ḽavho, ende vhone vha tshi khou nyala nga maanḓesa badi swina ḽavho. Ende Mudzimu vho ri mini? Ri songo swika hune ra vhenga maswina ashu, kha ri rabelele vha ri vhengaho, kha ri itele zwivhuya havho vha ri tovholaho. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ralo. Mudzimu vha ḓa vha tshi khou ḓisa phindulo ine vhone vha khou tou i zwima vhusiku na masiari. Zwine hezwo zwithu vha tou ḓidzima no ḓidzima, vha rabela vha ṱoḓa tshifhaṱuwo tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Mudzimu vha ḓisa phindulo heyo nga onoyo muthu ane vhone vho ḓa nga kha tshivhumbeo tsha onoyo muthu ane vhone vha mu nyala nga maanḓesa badi vha ṱoḓi no mu vhona. Zwi amba zwori ndi hone vhone a vha nga ḓo vhuya vha swika hune vha swikelela u ṱanganedza phaṱhutshedzo yavho kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Vha ri Mudzimu vha songo shumisa mukene lini, Mudzimu vha songo shumisa mukene lini. Mudzimu a ri tou vha vhudza zwori vha shumise hani kha zwine vha khou ṱoḓa u zwi bveledza kha matshilo ashu. Nṋe na vhone a ri na maanḓa ngauri ri tou vha zwivhumbiwa kha phanḓa ha khotsi ashu wa ṱaḓulu. A ri na ndugelo ya u vhudza Mudzimu uri Mudzimu havhanoni vha shume nga nḓila ḓe malugana na matshilo ashu, malugana na zwine ra khou zwi ṱoḓa, uri vha shume nga nḓila ḓe. Zwi kha Mudzimu vhone vhaṋe. Nṋe na vhone ri na ṱhoḓea, hu na zwine ra khou zwi ṱoḓa uri Mudzimu vha ri itele kha matshilo ashu. Zwi kha Mudzimu vhone vhaṋe uri Mudzimu vhone vhaṋe vha shume nga nḓila ḓe. Arali ra ṋekedza Mudzimu terms and reference uri Mudzimu kha vha zwi shume nga nḓila heinoni, Zwo khakhea phanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Hu na zwine Mudzimu vha tama u zwi bveledza kana vha ḓo zwi bveledza nga nḓila ine vhone vhaṋe vha wana yo luga phanḓa havho. Zwino ndi zwa vhuṱhogwa nga maanḓesa badi zwo ri nṋe na vhone ri zwi limuwe. Mudzimu vha amba zwo ri kha ri fune maswina ashu, kha ri fune, kha ri fhaṱutshedze vha ri vhengaho, and then ri songo vhenga vha ri vhengaho. Havho vhane vha ri tamela mashudu mavhi ri songo swika hune ra swika hune ra vha fara nga nḓila iṅwevho. Mudzimu a vha khou zwi ṱoḓa hezwo zwithu. Mudzimu a vha khou zwi ṱoḓa na luthihi. Mudzimu vha khou ṱoḓa nṋe na vhone ri tshi swika hune ra funa maswina ashu, nṋe na vhone ri tshi swika hune ra ṱanganedza havho vhane vha vhona uri vha khou ri vhenga, ra vha itela zwivhuya, ra vha rabelela na thabelo mbilini uri kha vha fe, uri Mudzimu kha vha sumbedze uri nṋe a thi ngo tewa zwo ri ndi nyaliwe, nṋe ndi khou shumela vhone Mudzimu vha tshilaho. Kha vha sumbedze, kha vha rwe nga malwadze, kha vha vhulahe, kha vha ite zwo ri vha shaye, kha vha ite zwo ri vha si swike hune vha ḓifhelwa nga tshithu musi vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. A zwi ngo ralo musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Nṋe na vhone a ri na ndugelo dza uri ri vhudze Mudzimu zwa uri Mudzimu vha shume zwifhio nga nḓila ifhio. Nṋe na vhone a ri na ndugelo heyo raloho. Havha Mudzimu ndi Mudzimu vhane vhone vhaṋe nga nḓila dzine vhone vha vhona dzo tea zwori vha shume zwine vha khou shuma zwone kha matshilo ashu. Nṋe na vhone ri tea u swika hune ra zwi ṱanganedza, ra tenda hezwo zwine Mudzimu vha khou zwi bveledza nga nḓila dzavho. Nṋe na vhone tshashu ndi u ṱoḓa zwine ra khou ṱoḓa zwone kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Havha Mudzimu vha ḓo kona u bveledza nga nḓila ine vhone vha vhona zwo tea zwori vha bveledze ngayo. Ndi zwone zwa vhuṱhogwa zwenezwo musi nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Zwino nga uralo ndi ḓo zwi ḓivha hani? Ri tshi vhala ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha bugu ya Vhaheberu chapter 13 verse 2. Vhaheberu ndima ndi ya 13, ndima na ṱhukhu ndi ya 2. I amba zwori ni takalele vhaeni, hafhu hu na vhaṅwe vhe vha ri u ralo vha ṱanganedza vharuṅwa vha sa zwi ḓivhi. Ndi hezwiḽa zwine nga ṱhaluso ya Tshivenḓa, nga Bivhili ya Tshivenḓa heinoni yo ḓoweleaho ine ya ri ni si hango u ṱanganedza vhaeni, ngauri hu na vhe vha ralo vha ṱanganedza vharuṅwa vha Mudzimu vha sa zwi ḓivhi. Zwino heinoni ṱhaluso ntswa i sumbedzisa zwa uri ni takalele vhaeni, ni takalele vhaeni. Hafhu hu na vhaṅwe vhe vha ri u ralo, ndi zwifhio izwo zwe vha zwi ita? Vhe vha takalela vhaeni, vha ṱanganedza vharuṅwa vha Mudzimu vha sa zwi ḓivhi. Nga uralo ndi mafhungo a vhuṱhogwa vhukuma nga nṱhani ha zwa uri nṋe na vhone ri vha ri sa zwi ḓivhi zwa uri hoyu ndi muruṅwa wa Mudzimu, hoyu ndi Mudzimu a tshi khou ḓa nga kha tshivhumbeo tsha muthu, a tshi khou tshimbila nga milenzhe, o ambara na zwiambaro, a tshi ḽa na zwiḽiwa, a tshi nwa na maḓi, a ita zwoṱhe na mini zwoṱhe ngo to ralo, a tshi amba sa muthu, amba luambo lwavho vhone, a si ambe nga dzindimi lini, amba luambo lwavho lune vhone vha khou lu pfa, ngauri u khou ḓisa mafhungo kha vhone, u khou ḓisa mulaedza kha vhone. Ha nga ḓo ḓa amba nga dzindimi lini, ha nga ḓo ḓa amba nga luambo luṅwevho lini, u ḓo amba nga luambo lune vhone vha lu amba. Ha nga ḓo amba nga luambo luṅwe, luambo luswa kana lufhio lini, u ḓo ḓa amba nga luambo lune vhone vha lu amba. Zwino nga uralo ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwa uri ni takalele vhaeni. Hafhu hu na vhaṅwe vhe vha ri u ralo vha ṱanganedza vharuṅwa vha sa zwi ḓivhi. Hafhu hu na vhaṅwe vhe vha ri u ralo vha ṱanganedza vharuṅwa vha Mudzimu vha sa zwi ḓivhi. Nṋe na vhone zwi a konadzea uri vharuṅwa vha Mudzimu vha ḓe matsheloni ashu, vha tshi ḓa matsheloni ashu nga kha tshivhumbeo tsha muthu, mara nṋe na vhone ra balelwa u zwi limuwa zwa uri havha vhathu a si vhathu zwavho lini, ndi vharuṅwa vha Mudzimu. Zwino ndi khou tama uri ri gude hanoni mafhungo ho itela zwori ri dzule ro luga, nga nṱhani ha zwori maṱanganedzele ashu kha vhathu vha tshilaho fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, vhane vha khou ḓa matsheloni ashu, vhane ri khou ṱangana navho musi ri tshi khou tshila, vhane ri khou amba navho musi ri tshi khou tshila, vhane Vhaṅwe ri tshimbila navho musi ri tshi khou tshila, vhaṅwe vhane vhaṅwe vha ḓa vha ri dalela musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi sumbedzisa zwa uri vhaṅwe vha vha vharuṅwa vha Mudzimu, mara thaidzo i vha kha riṋe nga nṱhani ha zwa uri nṋe na vhone ri a swika hune ra vala mavothi, ri a swika hune ra balelwa u vha ṱanganedza, ri a swika hune ra balelwa u vha dzhia ra vha fara nga nḓila yo teaho. Ngani? Nga nṱhani ha zwa uri nṋe na vhone ri vha ri tshi khou vhona muthu, ri sa vhoni muruṅwa wa Mudzimu. Nṋe na vhone ri vha ri tshi khou vhona muthu, ri sa vhoni khotsi ashu wa ṱaḓulu. Zwino ndi ngazwo ndi zwa vhuṱhogwa nga maanḓesa badi kha hanoni matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi, uri nṋe na vhone ri vhe na ngudo, ri sedzuluse mafhungo hanoni, uri mafhungo aya a khou ri mini, ipfi ḽa Mudzimu ḽi khou ri mini. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwa uri don't forget to entertain strangers, for by so doing some have unwittingly entertained angels. Don't forget to entertain strangers, for by so doing some have unwittingly entertained strangers. Ni takalele vhaeni. Hafhu hu na vhaṅwe vhe vha ri u ralo vha ṱanganedza vharuṅwa vha sa zwiḓivhi. Zwi amba zwori muthu muṅwe na muṅwe ane a nga vha stranger ndi sa muḓivhi, muthu muṅwe na muṅwe ane nda nga vha ndi tshi muḓivha, ḽi nga vha ḽi swina ḽanga, ḽi nga vha ḽi nga nḓila ḓe. Mudzimu vha ri ni songo vhenga vhane vhengaho, Mudzimu vha ri ni songo lifhedza vhuvhi nga vhuvhi, Mudzimu vha ri havho vha ni tovholaho, havho vhane a vha ni fari zwavhuḓi, vhewe ni songo vha lifhedza nga vhuvhi, vha iteleni zwivhuya. A khou pfala mafhungo aya na? Ndi mafhungo a vhuṱhogwa nga maanḓesa badi hanoni, ane nṋe na vhone ri tea u dzula ro luga musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, ane nṋe na vhone ri tea u dzula ro ḓilugisela musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ngani? Nga nṱhani ha zwa uri hu na vhe vha ralo vha ṱanganedza vharuṅwa vha Mudzimu vha sa zwiḓivhi. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ralo. Nga u ralo arali nṋe na vhone ra tshila vhutshilo hovho ho raloho, nṋe na vhone a ri nga ḓo vha na thaidzo musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. A ri nga ḓo vha na thaidzo lini. Ri ḓo wana hezwi ri tshi rabela dzithabelo dzine ra dzi rabela, havha Mudzimu vha tshi khou ḓisa dziphindulo. Na ngoho ndi zwone, Mudzimu vha khou ḓisa dziphindulo, ende vha tshi ḓisa phindulo nṋe na vhone ri a balelwa u swikelela phindulo hedzo. Ngani? Nga nṱhani ha zwa uri ri vha ri tshi khou sedza uri ane ra khou mu vhona ndi muthu, ri vha ri tshi khou sedza uri hononi ane a khou amba na riṋe ndi muthu. Nga u ralo ri swika hune ra balelwa u swikelela phaṱhutshedzo dza wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Hezwinoni ri tshi khou tshila fhanoni fhasi ha murunzi wa ḓuvha, Mudzimu sa zwe nda amba a vha nga ḓo ḓa vha nga nḓila ine vha vha ngayo khulunoni yavho, vha ḓa vha nga nḓila ine vha vha ngayo khulunoni yavho, nṋe na vhone ri ḓo balelwa u vha swikelela. Ngani? Nga nṱhani ha zwa uri maanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha vha ḓo vhona Mudzimu wo sika ḽiṱaḓulu na ḽifhasi, vha tshi to sedza ndi maanḓa ḓe haya, nṋe na vhone ri nga kona u a imela ya maanḓa na? Ndo sumbedzisa fhano uri zwo ri na muḓagasi, hoyo muḓagasi nṋe na vhone ri a balelwa u swika hune ra nga u fara. U nga ri bika wa bika muvhili woṱhe hononi, dzi ṋama dza rothe hedzinoni dza khupukana dzoṱhe, vine na marambo, vha wana hu si tshena tshithu nga muḓagasi une nṋe na vhone ri a u shumisa fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Uyu muḓagasi wo bva gai? Ho muḓagasi une nṋe na vhone ra khou shumisa wo bva kha zwithu zwine Mudzimu vho zwi sika. Zwi amba zwori Mudzimu vho dzhia vha u dzumba kha zwiṅwe zwithu. Zwi amba uri hu na zwithu zwinzhisa vhukuma zwe Mudzimu vha zwi dzhia vha zwi dzumba kha zwiṅwe zwithu, zwine hezwo zwithu nṋe na vhone Mudzimu vha ri ṋekedza vhuṱali uri nṋe na vhone ri kone u swika hune ra tumbula hezwo zwithu. Hezwi ro zwi tumbula ri kone u zwi shumisa zwi vhe phaṱhutshedzo kha matshilo ashu musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Nga u ralo ndi mafhungo a vhuṱhogwa nga maanḓesa badi, nṋe na vhone ri tea u zwi dzhiela nṱha hezwo zwithu. Nga u ralo Mudzimu vha ḓo ḓa nga kha tshivhumbeo tsha muthu, Mudzimu vha ḓo ḓa nga kha tshivhumbeo tsha muthu ane vha muḓivha, tsha muthu ane a vha muḓivhi. Mudzimu vha ḓo ḓa nga kha tshivhumbeo tsha muthu ufhio na ufhio. Nga u ralo ndi nṋe na vhone vhane ri tea U swika hune ra zwi limuwa zwo ri muthu muṅwe na muṅwe ndi muthu, ndi tshivhumbiwa tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri tea u mu ṱanganedza. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ralo kha bugu ya Vhaheberu chapter 13 verse 2. Ni takalele vhaeni, hafhu hu na vhaṅwe vhe vha ri u ralo vha ṱanganedza vharuṅwa vha Mudzimu vha sa zwi ḓivhi. Hu na vhe vha ralo, vho ita mini hu tshi pfi vha ralo? Vho ṱanganedza vhatsinda, vho ṱanganedza vhathu vhane vha vha vhaḓivhi, vha vha itela zwivhuya, vha vha itela, vha vha bikela na zwiḽiwa, vha vha itela zwoṱhe zwine zwa vha zwivhuya. Matsiko vha khou itela vharuṅwa vha Mudzimu vha sa zwi ḓivhi. Ngauralo nṋe na vhone musi ri tshi khou tshila fhanoni fhasi ha murodzi wa ḓuvha, kha ri zwi limuwe. Uyu muthu ane ndi si muḓivhe ane nda ṱangana naye, uyu muthu ane nda muḓivha ane nda ṱangana naye, u a vha muruṅwa wa Mudzimu, u a vha a Mudzimu, nṋe ndi sa zwi ḓivhi. Ngauralo matshilele anga kha vhaṅwe vhathu kha vhe matshilele o kunaho, matshilele anga kha vhaṅwe vhathu kha vhe matshilele o ṱambaho, hu itela zwori ndi si bumphe nga nṱhani ha zwori a muruṅwa wa Mudzimu, a Mudzimu u a vha a tshi khou ḓisa dziphaṱhutshedzo dzine nṋe nda khou dzi ṱhoga musi ndi tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. U a vha a tshi khou ḓisa phindulo malugana na dzithabelo dze nṋe nda dzhenelela khadzo musi ndi tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Zwino nda balelwa u mu ṱhogomela hoyo muthu, nda balelwa u mu fara nga nḓila yavhuḓi, zwi amba zwa uri auwa, ndo balelwa u ṱhogomela khotsi anga wa ṱaḓulu, ndo balelwa u ṱhogomela vharuṅwa vha ṱaḓulu vhane vha vha tshi khou ḓisa phindulo kha thabelo ye nṋe nda i rabela, vha vha tshi khou ḓisa phaṱhutshedzo kha zwe nṋe nda zwi humbela kha khotsi anga wa ṱaḓulu. Ngauralo kha ndi zwi dzhiele nṱha vhukuma. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi vha ḽi tshi khou sumbedza hafha kha bugu ya Vhaheberu. Ndo vha vhudza hafhanoni zwa uri ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri mini? Ndi ḓo zwi ḓivha hani uri muthu anei nda khou ṱangana naye, anei a khou ndalela, ane nda khou tshimbila naye ndi Mudzimu, ndi muruṅwa wa Mudzimu, ndi ḓo zwi ḓivha hani? Zwi amba zwori kha ndi tshile vhutshilo hanga hafhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, ndo ṱamba, ndi tshi ṱanganedza muthu muṅwe na muṅwe nga mbilu yanga yoṱhe. Kha ndi dzule ndo ṱamba, ndi tshi ṱanganedza muthu muṅwe na muṅwe, mbilu yanga yo vulea, hu si na vengo vhukati ha mbilu yanga. Ngauri ipfi ḽa Mudzimu hafhanoni ḽi ri mini? Ni takalele vhaeni, ni takalele vhaeni. Zwi amba uri ipfi ḽa Mudzimu ḽi tshi ri ndi takalele vhaeni, ḽi kamba uri mini? Havho vhane nda vhona uri thi vha ḓivhi, havho vhane vha vhona uri ndi a vha ḓivha, havho vhane vha vhona uri ndi khou ṱangana navho vhutshiloni hanga, havho vhane vha vhona uri vha khou ṱoḓa thuso, ndi swina ḽanga, a si swina ḽanga. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri kha ndi takalele vhaeni. Vhaeni ndi vhathu. Zwino arali ra sedza ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu afha kha bugu ya Mateo chapter 5 from verse 44, avha nṋe ndi ni vhudza inwi ndi ri, funani maswina aṋu, fhaṱutshedzani vha ni semaho, takadzani vha ni vhengaho, rabelelani vha ni ṱungufhadzaho na vha ni tovholaho, ndi hone ni tshi ḓo vha vhana vha khotsi aṋu wa ṱaḓulu, ngauri u ṱavhisela ḓuvha ḽawe vhavhi na vhavhuya, u nisela mvula vho lugaho na vha songo lugaho. Arali ni tshi funa vha ni funaho, ni ḓo wana mutendeloḓe. Arali ni tshi funa vha ni funaho, ni ḓo wana mutendeloḓe. Arali ni tshi funa vha ni funaho, ni ḓo wana mutendeloḓe. Hezwi muthu ane a u funa zwi tou vha khagala zwori u nga si mu vhenge. A vhengaho ane a mu funa, hoyo muthu u ḓo tou vha ngo zwa vhukuma kuma ana thaidzo na vhutshilo. Vhathu vhane vha u funa na iwe u ḓo vha funa, a nga ḓo vha vhenga lini. Zwino vhathu vha songo tshidziwaho vha vhonala nga nḓila yeneyo, vha funa vha vha funaho fhedzi, ndi vhathu vha songo tshidziwaho. Vha vha vhengaho vha vha vhenga, vha vha nyalaho vha vha nyala, vha vha itelaho zwivhi na vhone vha vha itelaho zwivhi, vha vha lidzelaho tsaṅwa na vhone vha vha lidzela tsaṅwa, vha vha solaho na vhone vha vha sola, vha vha itelaho zwifhio na zwifhio zwine zwa vha zwivhi na vhone vha lifhedza vha vha itela. Zwino nṋe na vhone, ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori ha ri songo ita hezwo zwithu, ngauri zwi a konadzea Mudzimu vha vha kha vhanevho vhathu, na nga nnḓa izwo Mudzimu ndi Mudzimu vhanei vha nisela mvula vhavhi na vhavhuya. Vha ṱavhisela ḓuvha i vhavhi na vhavhuya, vha vhengaho Mudzimu na vha sa vhengi, na vha funaho Mudzimu, vhoṱhe vha ya fana phanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Mudzimu vha heḽi ḓuvha ḽo ṱavha, a ḽi ngo ṱavhela i havho vhane vha vha vhazwalwane fhedzi lini, a ḽi ngo ṱavhela havho vhane vha vha vhatendi fhedzi lini, a ḽi ngo ṱavhela havho vhane vha vha i uri vha na vhushaka na Mudzimu fhedzi lini, na vhane vha khou nyala Mudzimu, na vhane vha vhenga Mudzimu, na vhane vha amba Mudzimu nga nḓila i si yavhuḓi. Heḽi ḓuvha ḽo vha ṱavhela, heḽi ḓuvha ḽine ra khou amba ngalo ḽo vha ṱavhela. Zwino nga u ralo ndi mafhungo a vhuṱhogwa nga maanḓesa badi uri nṋe na vhone ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori ndi hone ni tshi ḓo vha vhana vha khotsi aṋu vha ṱaḓulu. Ndi lini hune nṋe na vhone ra vha vhana vha khotsi ashu wa ṱaḓulu? Ndi he mbudziso ine nṋe na vhone ra tea u ḓivhudzisa. Ndi musi ndo ita zwifhio? Hezwi zwo ṅwaliwaho kha vese heinoni ya 44 kha Mateo chapter 5. Avha nṋe ndi ni vhudza ndi ri, funani maswina aṋu. Arali ndi tshi funa maswina anga ndi tou funa, not lufuno lwo to kombetshedza lini. Lufuno lufuno lune a lu ṱuṱumetshedzeliwa ndi lwone lune Murena Yesu Kristo vha khou amba ngalo hafhanoni. Ndi lwone lune nṋe ndi tea u lu sumbedza kha vhafhio, kha maswina. Maswina ndi ane a vha nyala, maswina ndi ane a ṱoḓa vha vhulaya, maswina ndi ane ha vha funi, maswina ndi ane a ṱoḓa vha ṱuwisa kha ḽino shango, maswina ndi ane ha tami vhone vha tshi nakelwa nga tshithu, ndi maswina hayo. Mara Mudzimu hafhanoni vha khou ri mini? Funani maswina aṋu. Nṋe na vhone ri tea u funa maswina aṋu uri ri vhe vhana vha khotsi ashu wa ṱaḓulu. Arali ndi tshi ḓi ita mutende, ndi tshi ḓi ita ṅwanai, ndi tshi ḓi ita ṅwana kha khotsi wa ṱaḓulu, kha musi kha ḽiṱaḓulu na ḽifhasi, ngeno ndi tshi vhengai vha mbengaho, Mudzimu vha ri a u ṅwananga. Kha ndi a pfesese mafhungo, ndi a dzhiele nṱha. Kha ndi a pfesese vhukuma, ndi a dzhiele nṱha ya mafhungo. Funani maswina aṋu, fhaṱutshedzani vha ni semaho. Havha vhane vha khou vha sema vhone kha vha fhaṱutshedze, kha vha ḓo pfa vhone. Hu tonga vhutshilo ha vhugwala, vhunga vhutshilo hune nṋe na vhone ri tonga ri khou luvhelela vhane vha khou ri vhenga, vha ri itela u zwivhi. Kha vha ḓo humbula vhathu vhane vha khou vha sola vhone, vhathu vhane vha vha amba vhusiku na masiari, vhathu vhane vha vha nyala, vhathu vhane vha vha ambela zwifhio na zwifhio. Kha vha ri ndi vha vhudze mani vhone naho zwine vha khou ambelwa zwone zwi zwone. Arali zwi zwivhi, zwavhuḓi ndi uri arali hu na zwine nda zwi vhona zwine a si zwavhuḓi kha muṅwe muthu, ende nṋe ndo rembuluwa, a thi zwi ambi na muṅwe muthu, thi ambi mafhungo a muṅwe muthu na muṅwe muthu, ndi ya kha muthu onoyo muṋe, ene muṋe wa mafhungo, nda dzula naye fhasi nda mu ṱalutshedza zwine nda khou zwi vhona zwine zwi si vhe zwavhuḓi. A thi hwali mafhungo a muṅwe muthu nda ya nda vhudza muṅwe muthu uri abe vho mukenei vha nga nḓila ḓe, abe mukenei u nga nḓila ḓe, abe mukenei u nga nḓila ifhio. Hai, a zwo ngo ralo. A thi hwali mafhungo a muṅwe muthu nda ya ndo a vhudza muṅwe muthu. Mafhungo a muṅwe muthu ndi tea u ṱuwa nda ya nda mu ṱalutshedza arali ndi tshi khou vhona zwori hu na zwo khakheaho, arali ndi tshi khou vhona zwori hu na zwivhi, arali ndi tshi khou vhona zwori hu na zwi songo lugaho, arali ndi tshi khou vhona zwori hu na zwi songo ṱambaho, arali ndi tshi khou vhona zwori hu na zwithu zwine zwa khou itea khae. A thi zwi hwali nda ya nda zwi vhudza muṅwe muthu, ndi ya kha muṋe wa mafhungo, kha onoyo muthu, nda mu ṱalutshedza uri yo khaladzi yanga, yo murathu wanga, yo mukomana wanga, yo nyinyi, nda mu ṱalutshedza mafhungo hayo a songo lugaho. A thi hwali mafhungo a muṅwe muthu a songo lugaho nda ya nda u ṱalutshedza muṅwe muthu. Hai, zwo khakhea hezwo kha nṋe na vhone sa vhatendi, kha nṋe na vhone musi ro rembuluwa ri tshi khou tshila vhutendi fhano fhasi ha murudzi wa ḓuvha. Khotsi ashu wa ṱaḓulu a vha zwi ṱoḓi, ngauri hezwo zwi ḓisa nduṱanyo muvhusoni wa Mudzimu, hezwo zwi ḓisa nduṱanyo na tshivhidzoni, hezwo zwi ḓisa nduṱanyo kha vhana vha khotsi ashu wa ṱaḓulu. Ngauralo Mudzimu a vha zwi ṱoḓi. Ndi ṱuwa nda livha kha muṋe wa mafhungo nda dzula naye fhasi. Huna zwine ndi khou zwi vhona zwino tonga a zwi khou tshimbila zwavhuḓi, ndi ṱuwa nda ya kha muṋe wa mafhungo nda dzula naye fhasi, a thi kha muṅwe muthu nda mu vhudza lini. A zwo ngo tea. Zwi vhidzwa pfi u sola hezwo. Mafhungo a muṅwe muthu a vhudziwe muṅwe muthu, a vhudzwe ene muṋe. Ndi hone ha ri tshi khou phiritsha iwangeli. Hezwo ri tshi ita hezwo, Ri vha ri tshi khou rera iwangeli ya khotsi ashu wa ṱaḓulu, uri khotsi ashu wa ṱaḓulu vha vhonale phaṱhutshedzo dza wa ṱaḓulu ṱaḓulu dzi ande kha matshilo ashu ri khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. U vhudza muṅwe muthu u shaya nungo hawe zwi ḓisa phaṱhutshedzo kha vhutshilo hanga nṋe. U vhudza muṅwe muthu u balelwa hawe nda mu eletshedza na mini zwiṱungutula madzuloni o ṱuwa nda ndo vhudza muṅwe muthu zwi ḓisa phaṱhutshedzo dza wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha vhutshilo hanga. Mara u hwala u shaya nungo ha muṅwe muthu nda ya nda zwi vhudza muṅwe muthu zwi ḓisa nduṱanyo, zwa ḓisa even na vengo. Nga nṱhani ha zwori hoyo muthu a tshi vho zwi pfa zwori ndo dzhia mafhungo awe nda ya ndo a vhudza muṅwe muthu, kana ndo mu zwifhela, kana ndo mu ambela zwi re zwone, zwi to betshela na musi zwi zwone. Mudzimu a vha imi nazwo, ngauri vhunzhi ha vhatendi vha ri ndi zwone, musi ndi to zwi amba ngori ndi zwone hezwo zwithu, na musi zwi zwone. Vhone vha balelwa ngani uyo vha vhudza muṋe wa mafhungo, vha balelwa ngani uya vha vhudza ene muṋe wa mafhungo. U ralo ita nga u ralo ndi hone nṋe na vhone ri tshi khou rera iwangeli ya khotsi ashu wa ṱaḓulu. U ita zwo raloho ndi hone nṋe na vhone ri tshi khou phiritsha iwangeli. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ralo. Ndi ngazwo ipfi ḽa Mudzimu hafha ḽi tshi ri funani maswina aṋu. Swina ḽanga ndi tshi ḓi vhenga zwi amba zwo ralo na zwiṅwe zwithu zwo khakheaho, kana zwine nda khou zwi pfa, kana zwine ḽa khou ambeleliwa, ndi ḓo ya nda swika nda ḽi vhudza uri hei vhone hu na hezwinoni na hezwinoni, kha vha zwi thanyele hezwinoni zwithu. Ndi lwone lufuno lwonolo kha swina ḽanga. Vha humbula zwori iḽo swina ḽi nga dovha ḽa mbenga, vha humbula zwori iḽo swina ḽi nga dovha ḽa nyala, ḽi nga si tsha nyala na ḓuvha na ḽithihi. Fhaṱutshedzani vha ni semaho, havha vhane vha khou vha sema vhone vha songo lifhedza u semiwa, vhone kha vha lifhedzei nga u fhaṱutshedza. Hoyo ane a khou ntsema, hoyo ane a nyambela maṱamba, hoyo ane a nyambela zwivhi, hoyo ane a ntsheta matope, nṋe kha ndi mu ambele zwivhuya. Takadzani vha ni vhengaho, havha vhane vha khou ni vhenga, vhane a vha takali vha tshi ni vhona, ini vha takadzeni. Ṱoḓani uri vha funa zwifhio, ni vha itele zwenezwo zwine vha funa zwone. Takadzani vha ni vhengaho, ipfi ḽa Mudzimu ḽi ralo. Ndi zwa vhuṱhogwa nga maanḓesa badi hezwo. Rabelelani vha ni ṱungufhadzaho na vha ni tovholaho. Rabelelani vha ni ṱungufhadzaho na vha ni tovholaho. Havha vhane vha khou ni ṱungufhadza, hune ni ya swika na dzula fhasi na ṱungufhala, hune na miṱodzi ya swika hune ya rotha ya elela miṱodzi nga nṱhani ha vhathu vha tshi khou ni ṱungufhadza, vha tshi khou ni tovhola vhusiku na masiari. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori havha vhathu vha rabeleleni. A huna muṅwe mushonga wo ilafha hezwo zwithu. Mushonga wo ilafha hezwo zwithu ndi u vha rabelela havho vhathu. Havho vha ni ṱungufhadza, hune ni a dzula fhasi na ṱungufhala na lila, miṱodzi ya shuluwa nga nṱhani ha muthu a ḽaho mutuku na delele. Vhathu vha ṱungufhadza vhone, vhathu vha ṱungufhadza. Havha vhathu vha tovhola muthu, vha mu tovhola nga nḓila ine vha ḓo ṱungufhala vhone, vha to zwi pfa zwori ya na miṱodzi ya shuluwa nga nṱhani ha vhathu. Mara nṋe na vhone hezwi ro tshidziwa, Mudzimu vha ri mini, vha ri dzilafho ḽa hezwi ndi mini? Nṋe na vhone kha ri ḓidzime ri vha rabelele. Nṋe na vhone kha ri dzhene kha thabelo ri vha rabelele. Thabelo ine nṋe na vhone ra vha rabelela yone ndi ifhio? A si uri havhaḽa na vhone vha khou nyala Mudzimu ngoho kha vha ri na shango ḽi vha nyale, ngoho kha vha ri na shango iḽi ḽi si tsha kona no vha hwala, ndi ri kha vha fhire, ndi ri faya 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 khavho, faya kha i vha khonzume, faya kha i vha vhulahe, faya kha i. Aiwe, a zwo ngo ralo, a zwo ngo ralo. Nṋe na vhone hezwi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha ro tshidziwa, kha ri vhonadze Kristo fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Kha ri vhonadze Kristo musi ri tshi khou tshila. Ndi zwone zwine havha Mudzimu vha ṱoḓa nṋe na vhone ri tshi vha zwone. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori arali ra ita hezwo, ndi hone verse 45 ya Mateo chapter 5, ndi hone ni tshi ḓo vha vhana vha khotsi aṋu wa ṱaḓulu. Ndi hone ni tshi ḓo vha vhana vha khotsi aṋu wa ṱaḓulu. Muthu ane ha iti hezwo zwe nda zwi amba hafha, zwe nda zwi vhala hafha, ha ṅwana wa khotsi ashu wa ṱaḓulu. Arali vhone vha tshi vhenga vha vha vhengaho, arali vhone vha tshi sema vha vha semaho, arali vhone vha tshi tovhola vha vha tovholaho, arali vhone vha tshi ṱungufhadza vha vha ṱungufhadzaho, vha ri ndi ḓo mu wana, ngoho ndi ḓo mu pfisa vhuṱungu, u ḓo nḓivha zwavhuḓi. Vha songo ita hezwo zwithu vhone. Ndi zwone muhumbulo wavho na muvhili wavho vha ḓo pfa zwi khou takala nga maanḓesa badi arali vhone vha tshi khou ṱungufhadza a vha ṱungufhadzaho, vha tshi khou sema a vha semaho. Vha ḓo pfa ngo vha ḓo pfa vha tshi khou rilivea ṋamani na kha ngelekanyo dzavho. Mara ndi ya vha vhudza a zwi si muthu fhethu, a zwi si muthu fhethu hezwo zwithu. Ipfi ḽa Mudzimu ndi zwinzhisa nga maanḓesa badi hafhanoni zwine ḽa vha ḽi tshi khou amba. Zwino arali nṋe na vhone ri tshi khou tea u tshila nga iyo nḓila, ndi zwifhio zwivhuya zwine ra ḓo zwi wana? Zwi amba zwori arali ndi tshi itela zwivhuya muthu ane u khou mbenga, ndi vha ndi tshi khou itela zwivhuya Yehova. Ndi tshi funa a mbengaho, ndi vha ndi tshi khou funa Yehova. Nda vhenga a mbengaho, ndi vha ndi tshi khou vhenga Yehova. Vhaeni, dzi strangers dzine nda ṱangana nadzo, ndi ngafhi? Ndi Thohoyandou, ndi Salema, ndi Giyani, ndi hala Malamulele, ndi gai? Hanefho hune nda vha hone, ndi tshikoloni, ndi mushumoni, ndi muṱani, ndi kha community, ndi na dzikhonani, ndi gai? Zwoṱhe zwine nda tea u zwi bveledza, kha ndi zwi bveledze so tonga ndi khou shumela Mudzimu, ngauri na ngoho ndi u shumela Mudzimu. Zwoṱhe zwine ra zwi ita kha vhathu, ndi a vha vhengaho, ndi a vha vhulayaho, ndi ane a vha nyala nga mbilu yawe yoṱhe, vhone vha musumbedza lufuno, ndi a vha vhudza vha khou shumela Yehova. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba kha Vhaheberu 13 verse 2, ḽi amba zwori hune vha vhuya vha ṱanganedza vharuṅwa vha Mudzimu vha sa zwi ḓivhi zwori ndi vharuṅwa vha Mudzimu. Nṋe na vhone ri zwi ḓivha ngani zwori avho vhathu ndi vharuṅwa vha Mudzimu? Ri khou sedza kha vhanna vhararu vhe vha vhonala kha vhutshilo ha Abrahamu, na vhanna vhavhili vhe vha vhonala kha vhutshilo ha Loto. Vha phulusa Loto, vha ḓisa phaṱhutshedzo kha vhutshilo ha Abrahamu. Phaṱhutshedzo avha vhanna vha kha ḓi vhonalana kha tshifhinga tshine ra khou tshila khatsho ṋamusi, vha kha ḓi vhonala kha tshifhinga tshine ra khou tshila khatsho kha ḓuvha ḽa ṋamusi. Nṋe na vhone ri a balelwa u vha na discernment. Zwino kha ri thetshelese zwavhuḓi, kha ri vhidze na dzikhonani na mini zwi ṱongo tou ri thetshelese zwavhuḓi hayo mafhungo, ngauri ndi mafhungo a vhuṱhogwa vhukuma, ndi mafhungo a ndeme nga maanḓesa badi hainoni. Zwino nga u ralo ndi zwithu zwa vhuṱhogwa nga maanḓesa badi uri ri zwi dzhiele nṱha hezwinoni zwithu. Ri khou livhuwa tshilidzi tsha waṱaḓulu ṱaḓulu, ri khou livhuwa tshilidzi tsha waṱaḓulu ṱaḓulu. Zwino zwithu zwine nda tea u zwi ṱhogomela, ro ambesa zwinzhisa vhukuma hafhanoni, ro ambesa zwinzhisa zwino, mara ndi zwifhio zwithu zwine nda khou tea u zwi ṱhogomela? Nga nṱhani ha zwori ndi ḓo zwi ḓivha hani zwori uyu muthu ane nda khou ṱangana naye zwa vhukuma kuma ndi muruṅwa wa Mudzimu, u khou ḓa vhutshiloni hanga, khou ḓisa phindulo, ndi Mudzimu, ndi khotsi anga wa ṱaḓulu, vha khou ḓa vhutshiloni hanga. Ndi ḓo zwi ḓivhisa hani hezwo zwithu? Ndi zwifhio zwithu zwine nda khou tea u zwi ṱhogomela? Zwithu zwine nda tea u zwi dzhiela nṱha ndi zwifhio? Kha vha nthetshelese zwavhuḓi. Tsha u thoma, zwine hoyo muthu a zwi ita, thi uyu muthu o ḓa u na vhone, ndi zwifhio zwine uyo muthu a zwi ita? Kha vha sedzuluse nga vhuronwane, vha songo dzhiela fhasi, vha songo zwi dzhiela fhasi lini. Ndi zwithu ḓe zwine hoyo muthu a zwi ita? Ndi tshithu tsho thoma neo. Tsha vhuvhili, zwine hoyo muthu a zwi amba, ndi zwithu ḓe zwine uyo muthu a zwi amba? Hezwo zwithu zwivhili ri ḓo ḓi guda zwiṅwe, tshiṅwe tsha vhuraru ri tshi khou ḓi ya phanḓa. Hezwo zwithu zwivhili arali vha nga zwi ṱhogomela, uyo muthu ndi zwithu ḓe zwine a zwi ita? Ndi tsho thoma. Uyo muthu ndi zwithu ḓe zwine a zwi amba? U ambisa hani uyo muthu? U amba sa muḓinḓa wa Mudzimu? U amba zwo porofita? U khou amba ndi zwithu ḓe zwine a khou zwi amba kha vhutshilo hanga uyo muthu? Ndi zwine nṋe na vhone ra tea u zwi lavhelesa hezwo zwithu. Hezwinoni zwithu zwivhili ndo amba zwori ndi zwinzhi, mara ndi zwone zwa vhuṱhogwa nṋe na vhone ra zwi dzhiela nṱha. Muthu ane ra khou ṱangana naye vhutshiloni, ra sedza uri uyu muthu ndi zwithu ḓe zwine a vha tshi khou zwi ita musi ndi naye. Vha tea u sedzulusa zwithu zwoṱhe zwine a vha tshi khou zwi ita. Tsha vhuvhili, zwine a khou amba zwone ndi zwifhio zwine a khou amba zwone? Ndi tea u thetshelesa zwavhuḓi nga vhuronwane maambiwa nga hoyo muthu, ndi songo zwi dzhiela fhasi zwine a zwi amba. Muthu u ḓivhiwa nga zwine a zwi amba na zwine a zwi ita. Zwihulusa vhukuma ndi zwine a zwi amba, ndi zwa vhuṱhogwa vhukuma. Hedzo dzi principle mbili kha ri dzi sedze zwino ri tshi khou sedza havha vhanna vhararu. Kha ri ṱuwe nazwo ri tshi khou sedza havhanoni vhanna vhararu, ri vhone zwori hu khou itea mini. Kha ri ṱuwe nadzo dzi principle hedzo ri tshi khou sedza havhanoni vhanna vhararu, ri vhone uri hu khou itea mini. Abrahamu, okay, Genesis chapter 18, ri khou vhala ubva kha verse 1 uye swika kha verse 33, ndi swika magumoni wa ayo hangeini. Abrahamu o vha a tshi dzula tsini ha miri mihulu ya Mamuri. O vha a tshi dzula gai? Tsini na miri mihulu ya gai? Ya Mamuri. Muṅwe musi o dzula muṋangoni wa dende, kana muṋangoni wa nnḓu yawe, o dzula muṋangoni wa dende yawe masiari tshivhangalala, Muṋe washu a ḓi sumbedza ene. Muṋe washu a ḓi sumbedza ene. Then kha iṅwe ṱhaluso yo ḓoweleaho i sumbedzisa zwori mini, a vhona Mudzimu kana a vhona Yehova a tshi ḓa ha ene. A vhona Yehova a tshi ḓa ha ene. A vhona Yehova a tshi ḓa ha ene. Ndi kha heinoni iṅwe ṱhaluso, a vhona Yehova a tshi ḓa ha ene. Kha ṱhaluso heinoni ntswa ri mini? Muṋe washu a ḓi sumbedza ene. Zwino ndi khou nyanga uri vha thetshelese zwavhuḓi hanefho. Ṱhaluso ya kale iri a vhona Yehova a tshi ḓa ha ene. O ri u lavhelesa a vhona Yehova a tshi khou ḓa ha ene. Vhone Mudzimu arali a tshi ḓa vhone, a zwi konadzei uri vhone vha mu vhone. Zwi to betshela na vharuṅwa vha Mudzimu arali vha tshi khou ḓa kha vhone, a zwi konadzei zwo ri vhone vha vha vhone havha vharuṅwa vha Mudzimu. Ndi musi vhone vhaṋe vho to ḓi sumbedza kha vhone uri vhone vha vha vhone, ndi hone vha tshi ḓo vha vhona. Zwino ndi ngazwo ṱhaluso ntswa yo sumbedzisa zwa uri mini? Muṋe washu a ḓi sumbedza ene, a ḓi sumbedza ene. Ndi kha ṱhaluso inoni ntswa. Zwino zwine ra khou tea u zwi lavhelesa ndi zwa uri, kana zwine ra khou tea u guda hafhanoni ndi zwa uri ho itea mini kha nṋe musi uyo muthu kana avho vhathu vha sathu swika kana vha sathu ḓa kha nṋe. Ho itea mini kha nṋe musi uyo muthu kana avho vhathu ndi sathu ṱangana navho. Ho itea mini kha nṋe? Ndi tshifhio tsho iteaho kha nṋe? Muporofita wa Mudzimu vha khou lingedza u amba uri mini hafha? Muloro we nda ḽora kana miloro ye nda ḽora yone ndi ifhio? Musi ḽo tsha ḽo rali nda vho ṱangana na hoyu muthu, bono ḽe nda ḽi vhona ndi ḽifhio musi ndi sathu ṱangana na hounoni muthu? Ho itea mini kha nṋe? Ho itea mini? Ri ḓo zwi humbula Petro musi o lindela zwiḽiwa zwi tshi khou bikiwa a na nḓala. Petro a gonya lufherani lwa nṱha a thoma u rabela. A tshi khou rabela ndi izwo ha a mbo ḓi vhona bono. A tshi vhona bono iyi a vhona hu na zwine zwa khou tsa zwi tshi khou bva gai ṱaḓulu. Then muruṅwa wa Mudzimu a ri a dzhia ule, ene a ri ndi nga ḽa hani kha zwithu zwine zwa vhona uri ndi zwithu zwo tshikafhalaho, na mini zwo ṱongo to ralo. A tshi ri kani kani na mini zwo ṱongo to ralo, ho vha na nyambedzano hanefhaḽa na mini zwo ṱongo to ralo kha bono. A tshi ri kani kani ndi hezwiya hu tshi mbo ḓi swika hai vharumiwa vha vha tshi khou swika. Zwe muḓinḓa wa Mudzimu a zwi vhona, zwe Petro a zwi vhona, ndi zwine zwi vha zwi tshi khou sumbedzisa uri ndi zwifhio zwine zwa khou yo itea malugana na vhathu vhane a khou ṱangana navho, kana malugana na vhathu vhane vha khou ḓa. Kha vha ḓo humbula vhone vha tshi khou vhona bono malugana na zwithu zwine zwa khou ḓi yo itea, na ngoho zwa swika hune zwa itea. Zwino ndi ngazwo nṋe na vhone ri a zwi dzhiela nṱha uri ḓuvha ḽa mulovha vhusiku kana maḓautsha ṋamusi ndo eḓela, muloro we nda ḽora ndi ufhio? Nda dzula ndi nazwo hezwo zwithu, ndi nazwo hezwo zwithu. Hezwi ndi tshi khou tshimbila vhathu vhane nda khou ṱangana navho, hezwiḽa zwithu zwi hone kha nṋe, ndi aware nazwo. Vha wana phindulo ya hezwiḽa zwithu na mini zwoṱhe ngo to ralo exactly nga nḓila ye Mudzimu vha vha sumbedza ngayo muloroni, zwi tshi khou tou vhuya zwo to ralo kokotolo. Zwino nṋe na vhone ri a swika hune ra dzhiela fhasi hezwo zwithu. Zwino ndi ngazwo musi Abrahamu, muṅwe musi Abrahamu o dzula muṋangoni wa dende yawe kana muṋangoni wa nnḓu yawe, masiari tshi vhangalala, Muṋe washu a ḓi sumbedza ha ene, Muṋe washu a ḓi sumbedza ha ene, zwo nga sa muloro, zwo nga sa bono. O dzula masiari tshi vhangalala, khofhe dzi songo fara lini. Ndi hezwiḽani zwine hapfi you fall into trance nga tshikhuwa, you fall into trance. Ndi wa soko mangalai, muhumbulo wo lokea na mini zwi ṱongo to ralo, wa ḓi wana u tshi khou vhona zwiṅwe zwithu. Ndi hezwiḽa zwine even na ngelekanyo dza vha dzo ṱuwa dzi kha tshiṅwe tshithu, zwine zwa khou itea hafhu wa vho sa zwi vhoni lini, dza sedza kha hezwo zwithu zwine zwa khou itea muyani. Ndi hezwi zwo iteaho kha vha Abrahamu, Muṋe washu a ḓi sumbedza ha ene, a ḓi sumbedza ha ene Muṋe washu. Zwo ri u ralo, Abrahamu a tshi posa maṱo a vhona vhanna vhararu vho ima henefho tsini. Abrahamu a tshi posa maṱo, a tshi ndo posa maṱo, ho no vha vha Abrahamu, zwino vha Abrahamu vhone vhaṋe vha tshi lavhelesa, vha tshi posa maṱo vha vhona vhanna vhararu vho ima henefho tsini. Vha Abrahamu vho thoma vha ḓelwa nga mini? Nga trance, nga bono. Vha vhona bono vha Abrahamu masiari tshi vhangalala. Muhumbulo wa vha fixed, Mudzimu vhone vhaṋe vha ḓivhonadza, ha vha musi kha ḽiṱaḓulu na ḽifhasi vha ḓivhonadza khavho. Vha tshi tou kani vhanna vhararu khe vha vho ima. Zwi amba zwori bono heḽia ḽe nda ḽi vhona ḽi na connection, ḽi na vhuṱumanyi na havha vhanna vhararu vhane ndo ri u lavhelesa nda vho wana vho ima phanḓa hanga. Bono ḽe nda ḽi vhona ḽi na vhuṱumanyi navho. Ndi mafhungo a vhuṱhogwa vhukuma hayo. Ndi mafhungo a vhuṱhogwa vhukuma, zwine ndi zwine nda tea u zwi elekanya. Ndi hezwiḽa zwine nda ḓo amba zwori zwine ra khou tea u lavhelesa zwine hafha ndi zwifhio, ho itea mini kha nṋe musi uyo muthu kana avho vhathu vha sathu swika, ho itea mini kha nṋe vhusiku ha mulovha, ho itea mini, ndo ḽora mini, mabono ende a vhona ndi afhio, avha vhaeni vhane nda khou ṱangana navho vha ṱumana hani na muloro we nda u ḽora na zwe Mudzimu vha ntsumbedzisa zwone. Ndi mafhungo a vhuṱhogwa nga maanḓesa badi. Ndo amba zwori ri khou sedza kha mini? Kha vhanna havhanoni vhararu. Ri ḓo pfuka a si zwo hai, huṅwe ndi ḓo samaraiza then hu itela zwori ri pfuke ri ṱavhanyedze ri fhedze hedzinoni chapter mbili. Ri ḓo zwi humbula zwori havhaḽa vhanna vhararu vha Abrahamu vho ḓo vha luvhelela vha ri auwa, iḓani hafhanoni muḓini wanga na mini zwoṱhe, ngo tou ni awele, ndi ni fhe maḓi nyana, ni ṱambe milenzhe, ni thome ni awele, ni ḓo kona u bvela phanḓa na lwendo. Musi ndo no ni itela na zwiḽiwa, ndo no ni fha na zwiḽiwa. Vhaḽa vhanna vhararu vho fhindula vha ri mini? Tshithu tsho thoma tshe havhaḽa vhanna vhararu tsho rekhediwaho Bivhilini, tshe vhanna vhararu vha tshi amba ndi tsho ri ndi zwone, ita zwine wa amba. Ndi tshithu tsha u thoma tshe havhaḽa vhanna vhararu vha tshi amba, tshine nṋe na vhone ri khou tea u guda hafha. Havhaḽa vhanna vhararu musi vha Abrahamu vha tshi khou ita zwoṱhe, vha ita zwoṱhe na mini zwoṱhe ngo tou ralo, havhaḽa vhanna vhararu a ngo vha vha na nyambo nnzhi, a vha ḓalesi nyambo, a huna nyambo nnzhi. Uyo muthu ane vho ṱangana nae vhone, uyo muthu ane o ḓo vha dalela, uyo muthu ane o vhuya vhonala ḽiṅwe ḽa maḓuvha, na ino muḓivha vha muḓivhi, tshiṅwe tshifhinga vha muḓivha, mara ḓuvha iḽo a ngo vhuya vha na nyambo nnzhi. Vho fhindula uri mini? Ndi zwone, ita zwe wa amba. Fhedzi vha fhumula. Vha Abrahamu vha gidima sizwo vha ṱuwa, vha ya vha amba na nakudze na mufumakadzi wavho, vha ya vha amba na vhaṱhannga. Ndi zwo hu khou bikiwa, hu khou ṱhavhiwa kholomo, ṋama i khou kadzingiwa, hu khou dzhiwa mafhi na mini zwoṱhe ngo tou ralo, zwoṱhe hezwiḽa zwithu then zwi tshi dzhiwa na mini zwoṱhe ngo tou ralo. Zwino kha ri sedze zwe havha vhanna then vha ita zwone. Havhaḽa vhanna ndi zwe Abrahamu a ḓisa mukhaha wa makheṱha na wa luvhisi na iḽa ṋama yo bikiwaho, a zwi vhea phanḓa havho vhanna. Musi vha tshi khou ḽa, ene a ima tsini navho murunzini a tshi khou vha ṋekedza. Havhaḽa vhanna tshithu tsha vhuvhili tshe vha tshi ita ndi mini? Ndi tou ḓiḽela zwiḽiwa. Vha Abrahamu a vho ngo ṱuwa lini, Vho ima hanefho vha khou vha ṋekedza vhaḽa vhanna vha tshi ri hei ndi khou ṱoḓa mafhi nga hafho, vha Abrahamu vha khou dzhia mafhi vha khou isa, vha tshi ri hei ndi khou ṱoḓa ṋama nga hafha, vha khou dzhia bawele ya maṋama vha khou isa kha nakudze kha muṅwe wa vhanna hanevho vhararu, ndi khou ṱoḓa mini mini nga hafho, vha khou isa na mini zwoṱhe ngo to ralo. Havha vhanna vha khou amba luambo lune vha Abrahamu vha lu amba. Havha vhanna vho ḓa afho vha ḓa vha ima hanefho tsini. Havho vhanna vha khou ḽa zwiḽiwa zwo bikiwaho nga vhathu fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi nnyi ane a nga humbulela uri ndi mudzimu wa vhathu? Ndi nnyi ane a nga humbulela uri ndi vharuṅwa vha ṱaḓulu ṱaḓulu? Vha amba nga luambo lune nṋe na vhone ra lu amba, vha ḽa zwiḽiwa zwine nṋe na vhone ra zwi ḽa. A si vhathu vha nyambo nyambo lini. Okay, kha ri ye phanḓa ri vhone. Ndi hezwi hai ri humbule zwori vha khou ḽa zwiḽiwa, vha kati no ḽa zwiḽiwa. Ndi hezwi hai vhone vha vhudzisa vha ri ndi vhonnyi no pfi vhone vha vhudzisa, ndi havhaḽa vhanna vhararu, musadzi wau Sara u ngafhi? Ndi lwa vhuvhili ri tshi khou vhona vha tshi khou aṱama mulomo wavho vha tshi khou amba havhanoni vhathu. Vha tshi aṱama mulomo wavho lwo thoma vha tshi amba vho ri ndi zwone, ita zwe wa amba. Musi vha Abrahamu vha tshi khou vha luvhelela, iḓani muḓini wanga, iḓani ndi ḓo ni fha maḓi na tamba milenzhe, ndi ḓo ni bikela na zwiḽiwa na mini na ḽa na awela na ḓo kona u fhira. Vhone vho fhindula uri mini, ndi zwone, ita zwe wa amba. Ndi lwo tou thoma ri tshi khou tou pfa vha tshi khou thoma u aṱama mulomo wavho vha tshi khou amba. Lwa vhuvhili vha tshi aṱama mulomo wavho vha tshi khou amba ndi musi vha tshi khou vhudzisa Abrahamu, musadzi wau Sara u ngafhi? Abrahamu a ri ngo pfa Abrahamu afha vha tshi khou amba tshi khou ri nṋe ni tshi khou mbona ndo rali, ndi khou dzula ndi na mufumakadzi dzina ḽawe ndi Sara, ndi na vhaṱhannga hafha na vhanna, and then vhane vha vha vhashumeli vhane vha khou shuma muḓini wanga. A hu ngo vha na nyambedzano heyo ralo. Zwino nṋe na vhone ndi hezwiḽa zwe nda vha vhudza zwori vhone kha vha thetshelese nga vhuronwane zwine hoyo muthu a amba zwone, maambele awe nga nḓila ine a amba ngayo. Ndi tea u zwi dzhiela nṱha, ndi songo zwi dzhiela fhasi. Maambele awe ndi maambele ḓe, zwine a amba zwone ndi zwifhio. A vha khou sokou zuwa uri a vha khou zuwa na mini zwoṱhe ngo to ralo. A zwiho zwa masuwo zuwo kha vhanoni vhanna vhararu. Zwine vha amba zwone is to the point. And ane vha muvhudzisa ndi ane a vha connected na ḓembe na phaṱhutshedzo ine vhone vho ḓisa yone afha muḓini. Vha vhudzisa Abrahamu, musadzi wau Sara u ngafhi? Tshithu tsho thoma kha mbudziso yeneyo, nṋe na vhone ri ḓo tea u ḓivha uri avha vhanna vha ḓivha hani, zwo ḓa hani uri vha ḓivhe Sara mufumakadzi wanga. Ndi iṅwe mbudziso ine nṋe nda tea u ḓivhudzisa yone. Vhanna vhararu vho ḓa khevha, mufumakadzi wanga vha ngo mu vhona ngauri hu nḓuni. Ndi hezwi vha tshi vho thoma u vhudzisa mufumakadzi wau Peggy u ngafhi? Zwi amba zwori nṋe ndi tea u vha na discernment. Avha vhanna nṋe thi vha ḓivhi, ndi sa vha ḓivhi vha khou ḓivha mufumakadzi wanga. Ende havha vhanna si vhanna vho thoma u amba, vho sokou amba lini, vha amba to the point. Okay, kha ri pfe. Ene a fhindula a ri u dendeni. Muṅwe wavho a ri ndi muṅwe wa havho vhanna vhararu u khou amba zwino lwa vhuraru. Havha vhanna vha tshi amba lwo thoma vha tshi amba vho ri mini, ndi zwone, ita zwe wa amba. Lwa vhuvhili, musadzi wau Sara u ngafhi? Lwa vhuraru, ndi ḓo dovha nda vhuya ṅwakani nga tshifhinga tshenetshi, ndi ḓo wana musadzi wau Sara e na ṅwana wa mutukana. Ndi ḓo dovha nda vhuya ṅwakani nga tshifhinga tshenetshi, ndi ḓo wana musadzi wau Sara e na ṅwana wa mutukana. Havha vhanna vha khou tou amba, ndi declaration heyo. A vha khou tou amba uri Abrahamu u khou ṱoḓa ṅwana wa mutukana na. Avha Abrahamu a ḓo tou gwadama na fhasi na mini zwiṱungu uri ṅwana wa mutukana ndi khou mu ṱoḓa. Havha vhanna vha khou tou declare, vha khou ḓisa declaration. Vhone avha vhanna vha tshi khou ḓisa declaration iyo, vha tshi khou ḓisa nyambo iyo, Mudzimu vho tou tsa nga nḓila ine vha vha ngayo khulunoni yavho na hai, nga kha tshivhumbeo tsha muthu ane no mu ḓivha a mu ḓivhi, na vharuṅwa vhane vha vha navho vho ḓa nga kha tshivhumbeo tsha vhathu hune no vha ḓivha a u vha ḓivhi. Zwi bva kha uri u vha fara nga nḓila ḓe. Uri u kone u swikelela ḓembe heḽo. Nṋe na vhone musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, avha vharuṅwa avha khotsi ashu wa ṱaḓulu a vhathu vhonala na. Nṋe na vhone ra balelwa nga nḓila ye ra vha fara ngayo. Tshiṅwe tshifhinga vha ḓa nga muthu ane a tonga u khou lwala, a ḓi sokou ndi khou humbela, ndi khou humbela, ndi khou humbela, a tshi nga sa muthu ane a khou lwala kana muthu ane a vhidzwa upfhi embassy, muthu ano tonga nga to fhelela zwavhuḓi, a dzi tu teka zwavhuḓi, muthu ano tonga u khou lwala muhumbuloni. Nṋe na vhone ri si zwi dzhiele nṱha lini, ra zwi dzhia so tonga ha ndi muthu zwawe, ndi mulwadze hononi, ha ndi muthu zwawe hononi na mini zwoṱhe ngo to ralo, ha kana a ḓi ḓa o ambara suthu na mini zwoṱhe ngo to ralo, ra ḓi mu dzhiela fhasi. Hey, tshifhinga tshino ndi tshifhinga tsha corona vhone, hey, ikonomi dzi khou vhuya vhukuma, wa robiwa manani, wa fhurwa manani, ngenoi a wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ngenoi a muruṅwa wa Mudzimu. Nṋe na vhone nga nḓila ine ra fhindula ngayo, nga nḓila ine ra ṱanganedza ngayo vhanei a ri vha ḓivhi no vha ḓivha, vhane ri ya vha ḓivha, ri vha ṱanganedza nga nḓila ḓe. Ri si yango ṱanganedza vhaeni, ngauri hune vhe vha raloi vha ṱanganedza vharuṅwa vha Mudzimu vha sa zwi ḓivhi. Ndi ḓo dovha nda vhuya ṅwakani nga tshifhinga tshenetshi, ndi ḓo wana musadzi wau Sara e na ṅwana wa mutukana. Vha khou tou amba, vha khou tou declare, a vha khou tou amba zwori na u khou funa u vha na ṅwana wa mutukana na. Hai, hafha hu khou tou declare, hu khou tou ambiwa. Ṅwakani ndi tshi vhuya nga tshifhinga tshenetshi, ndi ḓo wana mufumakadzi wau Sara e na ṅwana wa mutukana. Zwino ndi ngazwo ndo sumbedzisa fhanoni zwori vha tea u vha thetshelesa uri avha vhaeni ndi vhaeni ḓe, havha vha khou amba luambo ḓe. Ndi tshi ri vha khou amba luambo ḓe, ndi khou amba zwori zwine vha khou amba zwone ndi zwithu ḓe, zwi ambiwa nga muthu muṅwe na muṅwe na. Vho Abrahamu ndi kale vho tambula nga maanḓesa badi na mufumakadzi wavho Sara, vho no kala, vho no kegula, ndi kale vha tshi khou tambula nga maanḓesa badi, vha tshi khou ṱoḓana na ḓembe heḽo. Zwino kha vha pfe tsha vhuraru tshe havha Mudzimu vha amba, kana havha vhanna vhararu vha amba tshone, ndi declaration ya ḓembe. Ndi tsha vhuraru hezwo. Tsho thoma ro sumbedza vhone zwori ndi zwone, ita zwe wa amba. Tsha vhuvhili, musadzi wau Sara u ngafhi? Tsha vhuraru, ndi ḓo dovha nda vhuya ṅwakani nga tshifhinga tshenetshi. Hezwi ndi tshi vhuya ṅwakani nga tshifhinga tshenetshi, ndi ḓo wana musadzi wau Sarai e na ṅwana wa mutukana. Hu khou ḓisiwa ḓembe, vho rabela vhone, vho ṱoḓa tshifhaṱuwo tsha Mudzimu. A zwi fhelele afho fhedzi lini, uri ndi ri ḓembe ḽavho ḽi ḓo sokou wani lini. Hai, ḓembe ḽavho ḽi khou ḓa, ende ḽi tshi khou ḓa maḓele aḽo vhone arali vha balelwa u zwi limuwa, vha si ṱanganedze vhaeni, zwi amba zwori vhone vha ḓo kundelwa nga ḓembe heḽo ḽine vhone vha khou ḓi ṱoḓa uri Mudzimu vha vha itele. Vha khou rabela vhone vha khou ṱoḓa u phasa tshikoloni, vha khou rabela vhone vha khou nyanga u admitiwa yunivesithi, vha khou rabela vhone vha khou ṱoḓa mushumo, vha khou rabela vhone vha khou ṱoḓa tenda, vha khou rabela vhone vha khou ṱoḓa zwifhio na zwifhio, vha khou rabela vhone vha khou ṱoḓa mufarisi, vha khou rabela vhone vha khou ṱoḓa masheleni, vha khou rabela vhone vha khou ṱoḓa goloi, vha khou rabela vhone vha khou ṱoḓa u fhaṱa nnḓu, vha khou rabela vhone vha khou ṱoḓa zwifhio. Avha Mudzimu a vha fhinduli na. Hu na vhathu vhe vha ṱangana navho vha vha fara nga nḓila i si yavhuḓi. Havho vhathu vha tshi khou ḓisa phindulo, havho vhathu vha tshi khou ḓisa tsheke ya tshelede uri vhone vha ḓo kona u swikelela zwine vhone vha khou zwi ṱoḓa kha vhutshilo. Havho vhathu vha tshi khou ḓisa ḓembe ḽavho, mushumo kha vhone, vhone vha balelwa u ṱanganedza havhanoni vhathu. Nga u balelwa u ṱanganedza havhanoni vhathu, vha balelwa nga ḓembe ḽavho. Ndi mafhungo a vhuṱhogwa nga maanḓesa badi hayo. Nṋe na vhone kha ri zwi dzhiele nṱha. U rabela ri khou rabela nga maanḓesa badi, u ḓidzima ri khou ḓidzima nga maanḓesa badi. A ri na ndavha na zwa uri ḓembe ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽi ḓisa hani kha vhutshilo ha muthu. Ri nyadza vhaeni matsiko kha ri vhone Mudzimu kha muyeni muṅwe na muṅwe, kha ri vhone Mudzimu kha muthu muṅwe na muṅwe. Ndi swina ḽavho, ndi khonani ḽavho yavho, kha vha vhone Mudzimu kha uyo muthu. Kha vha pfe Mudzimu kha uyo muthu. Khe vha vhanna vhararu vho swika kha vha Abrahamu. Vho swika vhanna vhararu kha vha Abrahamu. Havha vhanna vhararu vho swika kha vha Abrahamu. Vha Abrahamu vho vha ṱanganedza, vha vhona Mudzimu kha vha vhanna vhararu. Nṋe na vhone ri khou vhona Mudzimu na kha vhane ra ṱangana navho kha vhutshilo. Nṋe na vhone ri khou vhona Mudzimu na kha vhane ra khou shuma navho kha vhutshilo. Nṋe na vhone ri khou vhona Mudzimu na kha vhane ra khou dzula navho kha vhutshilo. Nṋe na vhone ri khou vhona Mudzimu na kha vhane ra khou dzula ra khou dzhena navho tshikolo. Nṋe na vhone ri khou vhona Mudzimu na. Ndi mafhungo a vhuṱhogwa nga maanḓesa badi. Ndi mafhungo a vhuṱhogwa nga maanḓesa badi. Ndo vha vhudza zwori kha ri sedze kha zwine havho vhathu vhane ra khou ṱangana navho, vhane vha ḓa matsheloni ashu, vhane vha ri dalela, ndi zwifhio zwine vha zwi ita, ndi zwifhio zwine vha zwi amba. Vhone vha na khonani yavho vhone. Hu na ḽiṅwe ḓuvha ḽe khonani yavho vha mangala khonani yavho o shanduka nga nḓila khulwanesa vhukuma. Vha mangala khonani yavho o shanduka, vha mangala vha lingedza u ḓa na mazuwo na mini, a si vhe na ndavha nazwo lini. A vha serious nga maanḓesa badi. A tshi khou amba na vhone ya serious ya vhone khonani yanga ṋamusi no dzhenwa ngani na? No dzhenwa ngani ṋamusi? Ndi Yehova vha khou shumisa hoyo muthu. Vha khou amba ndi Yehova vho ḓaho hafho. Vhane vha khou amba na vhone nga kha onoyo muthu. Vhone vha balelwa, vha ḓi zwi dzhia ndi khonani yanga, vha balelwa u vha na discernment. Vha ri ha ndo no ḽa wa maḓuvha na mini zwoṱhe ngo tou matsiko a zwi ngo ralo. Okay. Kha ri ye phanḓa ri pfe uri ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri mini. Ndi hezwiḽa then musi vho Sara vho no amba vha tshi khou ambela mbiluni, ha nṋe thi ngo sea na mini zwoṱhe ngo tou ralo, na mini zwoṱhe ngo tou ralo. Ndi hezwi hai Muṋe washu a vhudzisa Abrahamu a ri, ndi mini Sara o sea? A ri, vhukuma ndi nga wana ṅwana zwino ndo no kegula na? Hu na maḓembe ane a nga kunda Yehova na? Ndi ḓo vhuya ṅwakani nga tshifhinga tsho tiwaho nda wana Sara e na ṅwana wa mutukana. Ndi mafhungo a vhuṱhogwa ayo. Ndi tsha vhuṋa tshinei havha vhanna vhararu vha khou tshi amba, ngauri vho vhona havha mufumakadzi vho Sara mufumakadzi wa Abrahamu vha tshi khou sea, vha tshi khou nyadza zwinei vha khou amba zwone. Abe vha khou amba vha tshi khou ḽa havhanoni vhathu. Vha khou amba vha tshi khou ḽa havhanoni vhathu. Hezwi vha tshi khou amba vha tshi khou ḽa, vho Sara vha na kudzela vha khou pfa melege vhathu avha. Vha khou pfa melege wa luvhisi na melege wo khethaho. Vha khou pfa ṋama ile ya ṋama na thethe. Vha khou pfa munyongo we nda u bika, mani na vhuswa ha mavhele nda u bika. Vha khou pfa zwiḽiwa zwi khou tou tsa vhukuma, vho tou dzula murunzini zwavhuḓi, vha tshi khou tou ḓikanda, vha tshi khou tou ḓiphina zwavhuḓi. Vha sea vho Sara. Ndi hezwi hai havhaḽa vhanna tshine vha khou amba tshone tsha vhuṋa, vha tshi khou vhudzisa zwori na ndi mini vho Sara vha tshi sea? Vha tshi sea vha ri ndi nga wana hani ṅwana zwino ndo no kegula na? Hu na maḓembe ane a nga kunda Yehova na? Zwi amba zwori u wana ṅwana ndi ḓembe. U wana ṅwana zwi gudisa nṋe na vhone zwori ndi ḓembe. Vhone u vha na ṅwana ndi ḓembe ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. A si mafhungo a miswaswayo. A dovha a tshi khou amba a tshi khou isa phanḓa ri mini, ndi ḓo vhuya ṅwakani nga tshifhinga tshenetsho nda wana Sara, ndi ḓo wana Sara mufumakadzi wawe e na ṅwana wa mutukana. U khou dovholola futhi fhungo heḽia fhungo ḽo ambiwaho hangeini, ḽine ḽa vha fhungo ḽa vhungana ḽa vhuraru musi vha tshi khou ḽi amba. Ḽi khou dovhololiwa, ḽi khou ambiwa heneḽia fhungo ḽithihi. Ḽi khou khokhombedzeliwa fhungo ḽeneḽia ḽithihi zwori ṅwakani ndi ḓo vhuya nga tshifhinga tshenetshi ndi ḓo wana Sara mufumakadzi wau e na ṅwana wa mutukana. Ndo amba zwori ndi tsha vhuṋa tshine havha vhanna vhararu vha khou tshi amba. Okay, kha ri ise phanḓa ri pfe. Sara o vha o farwa nga nyofho, ndi zwe a zwifha a ri a tho ngo sea. Zwi amba zwori vho Sara vho swika hune vha fhindula vha ri hai nṋe thi ngo sea lini. Hone Muṋe washu a ri wo sea. Tsha vhuṱanu a tshi khou amba zwino. U khou amba u khou fhindula nnyi? U khou fhindula vho Sara mufumakadzi wa Abrahamu a ri mini? Wo sea, ndi tsha vhuṱanu afha. Okay, kha ri ye phanḓa, kha ri ise phanḓa. Musi vhaḽa vhanna vha tshi vho takuwa vha tshi ṱuwa, havhaḽa vhanna zwino zwe vha zwi ita vho ri u ḽa, ri vhone zwori zwe vha zwi ita vhaḽa vhanna, tshithu tsho thoma tshe vha tshi ita, vho ḓa vha ima gai tsini na Abrahamu. Tsha vhuvhili tshe vha tshi ita ndi u ḽa mini? Ndi u ḽa vhuswa. Ndi tsha vhuvhili, vho ḽa vhuswa. Ndi nyana nga humbula zwo ndi khotsi ashu wa ṱaḓulu. Vho ḓa vha ima, ndi tshithu tsho thoma, vha ḽa vhuswa. Vha khou ḽa zwoṱhe zwiḽa zwo ṋekedziwaho hafhaḽani. Ndi tsha vhuvhili. Tsha vhuraru tshe vha tshi ita havhaḽa vhanna ndi u takuwa vha ṱuwa, ndi u takuwa vha ṱuwa. Ndi tsha vhuraru tshe vha tshi ita havhaḽa vhanna, vha takuwa vha ṱuwa. Ri humbule, ndo amba zwori kha ri sedze kha zwine vha ita zwone na zwine vha amba zwone, kha ri sedze kha zwine vha ita zwone na zwine vha amba zwone, maitele avho a zwithu hezwo na maambele avho a zwine vha zwi amba. Ndi zwone zwine ri khou sedza kha vhanna havha vhararu. Havha vhanna vhararu, muṅwe ndi Yehova musikaḽiṱaḓulu na ḽifhasi, vhavhili ndi vharuṅwa vha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Hezwo ri zwi wana gai? Kha chapter 19 verse 1. Chapter 19 verse 1 i vha tshi khou sumbedzisa hezwo zwithu nga maanḓa maanḓa havhaḽa vhanna vhararu. Okay, Abrahamu a vha fhelekedza vhaḽa vhanna. Zwino o vha fhelekedza, zwenezwo muṋe washu a ri, ndi nga dzumbela hani, ndi nga dzumbela Abrahamu zwine nda ṱoḓa u zwi ita? Na hufha a tshi ḓo vha lushaka luhulu lwa maanḓa, tshaka dzoṱhe dza ḽifhasi dzi tshi ḓo wana mashudu ngae. Ndo mu nanga uri a kone u laya vhana vhawe na vhaḓulu uri vha tshimbile nḓilani yanga, vha ite zwi re zwone zwi ntakadzaho, uri Abrahamu ndi mu itele zwoṱhe zwe nda mu fhulufhedzisa. Zwi amba zwori arali a sa laya vhana vhawe vha sa ita zwi takadzaho Yehova Mudzimu, a vha nga ḓo bveledza zwe vha fhulufhedzisa Abrahamu. Zwino mafhungo a vhuṱhogwa nga maanḓesa badi hayo. And then ri khou wana muṋe washu a ri, ndi hezwi Mudzimu vha tshi khou amba, vha khou amba lwa vhungana? Lwa vhuṱanu na vhuthihi, kana havhaḽa vhanna vhararu vha tshi khou amba lwa vhuṱanu na vhuthihi. Mukosi wa u pomoka Sodomo na Gomora wo no hulela, vhutshinyi havho ho no tou ṋaṋa. Litshani ndi tse ndi yo vhona arali zwine vha ita zwo vhifha, u fana na mukosi we wa swika kha nṋe. Arali zwi songo ralo ndi ḓo zwi vhona. Ndi havhaḽa vhanna vhararu vha khou amba zwino. Ipfi ḽa Mudzimu hafha ḽi ri mini? Muṋe washu. Ri humbulei, ndi kha henevhaḽa vhanna vhararu hu na muṋe washu vhane vha vha Yehova musikaḽiṱaḓulu na ḽifhasi, a kona u vha na mini? Na vharuṅwa. Vho ri u amba hezwo ndi hezwi vha Abrahamu vha tshi thoma ha zwino. Vha Abrahamu ndi hezwi vha tshi vhudzisa uri a iwe arali afha kha ḽa Sodoma, zwino musi ri sathu ya hafho, zwine ra khou zwi wana hafhano ndi zwori muṋe washu a sala o ima na vha Abrahamu, havhaḽa vhavhili vha ṱuwa vha livha gai? Kha ḽa Sodoma. Zwino Yehova vho sala vho ima na nnyi? Na vha Abrahamu. And then vhanna vhavhili havhaḽani vho livha gai? Sodoma. Ndi hone Abrahamu a tshi sendela tsini ha muṋe washu a ri, ndi hezwi vho Abrahamu vha tshi thoma u nakudzea u luvhelela Yehova, vho no pfa zwine havha Mudzimu vha khou zwi bveledza ngei kha shango ḽa Sodoma, vha humbula ṅwana wa murathu wavho Loto ane a vha ngeni kha ḽa Sodoma. Ndi hezwi vha tshi luvhelela uri iwe Murena, ndi tsho thoma zwino, iwe Murena arali wa wana vhathu vha 50 unga vha fhelisana, unga vha fhelisana, kana kha ri to i vhala heyo thoma, u tshi kumba vhavhi u ḓo kumba na vhavhuya na? Mudzimu arali vha tshi kumba vhavhi a vha kumbi na vhavhuya. Arali hu tshi vha na khombo Khombo heyo a i tei u bvelela kha vhavhuya. Na mini zwi ṱongo to ralo. Arali afho muḓini hu na afho muḓini ndi shangoni ḽa Sodoma, arali hu na vhavhuya vha 50, u ḓo kumba zwoṱhe wa si u khathutshele u tshi itela vhavhuya vha 50 vha re ngomu hawo naa? Zwino vha Abrahamu vha khou ṱoḓa nḓivho afha zwori na Mudzimu arali kha shango iḽo hu na vhathu vha 50 vho rembuluwaho vhane vha khou shumela Mudzimu, na avha Mudzimu vha nga kumba avho vhathu, na vha nga fhelisa avho vhathu, na vha nga destroy vhathu, na vha nga vhulaya avho vhathu na? Zwino vha amba zwinzhi hanefhaḽa na mini zwi ṱongo to ralo. Ndi hezwi ya muṋe washu vha tshi fhindula vha ri, arali nda wana vhavhuya vha 50 muḓini wa Sodoma, ndi ḓo u khathutshela woṱhe ndi tshi itela vhenevho. Kha vha ḓo pfa mani vhone. Arali nda wana vhathu vha 50 muḓini afha shangoni ḽa Sodoma na Gomora, ndi ḓo khathutshela heḽinoni shango ndi tshi itela vhathu vha 50. Kha vha ḓo humbula kha ḽa Alambani ri na vhathu vha 50 na vhane vha nga save shango ḽa Alambani. Arali Mudzimu vha tshi khou nyanga u fhelisa shango heḽinoni, hu na vhathu vha 50 na vhane havho vhathu vho rembuluwa zwa vhukuma, havho vhathu vho ṱanganedza tshilidzi tsha ṱaḓulu ṱaḓulu, hune havho vhathu zwa vhukuma kuma Mudzimu nga u itela havho vhathu vha 50 vha nga swika hune vha tshidze ḽo shango, vha hangwela vhuvhi hune ha khou itiwa. Kha vha ḓo tou dzula fhasi vha humbule zwavhuḓi. Mudzimu wo fhindula zwori awa, nda wana vha 50 ndi ḓo ḽi khathutshela shango heḽinoni. Ndi hezwi vha Abrahamu vha tshi tsela fhasi, arali wa wana vha 45, arali nda wana vha 45 ndi nga si u lozwe. Zwi amba zwori ndi ḓo khathutshela. Ndi ḓo khathutshela mini? Ndi ḓo khathutshela hoyo muḓi. Hoyo muḓi zwi amba zwori ndi ḓo ita mini? Ndi ḓo khathutshela. Ndi zwine Mudzimu vha khou amba hafhanoni. Ndi ḓo khathutshela hoyo muḓi. Zwino ndi mafhungo a vhuṱhogwa vhukuma hayo. Arali nda wana vha 50 ndi ḓo khathutshela, nda wana vha 45 ndi ḓo khathutshela. Arali nda wana ndi nga si zwi ite arali nda wana hu na vhathu vha 30. Abrahamu a tsela fhasi kha vha 20. Mudzimu a ri ndi ḓo khathutshela ndi tshi itela avho vhathu vha 20. Vha Abrahamu vha tsela fhasi kha vhanganai, kha vhathu vha 10. Mudzimu a ri mini? Ndi ḓo khathutshela ndi tshi itela vhenevho vhathu vha 10 kana vha 10. Arali vha to lavhelesa hafhanoni Mudzimu vha khou sumbedzisa zwori namusi arali vhathu vha 10 kha shango, arali vha 10, nṋe mbiti dzanga nga hetsho tshifhinga dzi uri ndi khou fhelisa heḽinoni shango. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori havha Mudzimu vha ḓo ita mini? Vha ḓo khathutshela hoyo muḓi. Hoyo muḓi vha ḓo ita mini? Vha ḓo khathutshela. Zwino ndi mafhungo a vhuṱhogwa nga maanḓesa badi haya. Ndi mafhungo a vhuṱhogwa vhukuma. Mudzimu a khou ri mini? Hoyo muḓi vha ḓo khathutshela. Zwino kha vha ḓo tou zwi humbula, arali hu na vhathu vha 10 kha ḽa Alambani, zwi amba uri muḓi u khou khathutsheliwa. Zwino arali ra sedza Sodoma na Gomora, Mudzimu a vho ngo swika hune vha khathutshela muḓi wa Sodoma na Gomora, vho u fhelisa. Zwi amba uri vhathu vha 10 a vho ngo wanala. Kha muḓi wa Sodoma na Gomora kana kha shango ḽa Sodoma na Gomora, vhathu vha 10 a vho ngo wanala nga khotsi ashu wa ṱaḓulu. Ndi ngazwo havha Mudzimu vho swika hune vha fhelisa shango ḽa Sodoma na Gomora. Zwe Mudzimu vha tshi khou ṱoḓa ndi vhathu vha 10. Tshe Mudzimu vha tshi khou ṱoḓa fhedzi ndi vhathu vha 10. Mara vhathu vha 10 vha balelwa. Vhathu vha vhuya vha 10 vho lugaho, vho ṱanganedzaho Murena Yesu Kristo, vha balelwa kha shango ḽa Sodoma na Gomora. Mudzimu ndi ngazwo vho fhelisa shango ḽa Sodoma na Gomora. Vho ḽi fhelisa shango ḽa Sodoma na Gomora. Havha Mudzimu vha elelwa nnyi? Vha elelwa Abrahamu. Ndi ngazwo vho swika hune vha phulusa nnyi? Loto. Zwi amba zwori Loto o vho luga phanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Zwino mbudziso ine nṋe na vhone nda nga vha nayo ndi ya uri ndi vhathu vhangana vhone vha tshi to sedza vhe vho luga kha shango ḽa Sodoma na Gomora? Ndi vhathu vhangana? A vha swiki 10. Ndi zwine nṋe na vhone ra nga zwi amba hezwo, a vha swiki 10. Arali vho vha tshi swika 10, Mudzimu vha sa ḓo fhelisa shango ḽa Sodoma na Gomora. Zwi amba zwa uri ndi vhangana. Okay, ra sedza uri vho phulusiwaho ndi vhangana. Ri khou ḓo dzhena kha chapter 19. Ri khou wana Loto, ri khou wana mufumakadzi wa Loto, ri khou wana vhananyana vhavhili vha Loto. Zwi amba uri vha vhangana, vha vhanna. Okay, kha avha vhathu vhanna vho luga vhoṱhe na avha vhathu, vho Loto na mufumakadzi wavho na vhana vhavho vhavhili. Hai, mufumakadzi ri khou zwi wana zwori o mbo ḓi shanduka a vha tshiunga tsha muṋo, o vha songo luga phanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Romaina so sala vhangana, ho sala vhararu. Zwino haya mafhungo ri ḓo a fhedzisa musi ri tshi khou fhedza mafhungo haya noni kha Genesis chapter 19. A ri nga ḓo dzhia tshifhinga none vha sedza vha ḓo zwi vhona, ri khou tou tevhela havha vhanna fhedzi. Haya mafhungo vha nkhumbudza arali nda nga hangwa, ri ḓo a fhedzisa ngeni ri tshi vho vala. Zwino kha ri sedze ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu hafha, and then ri tshi khou tou summarize heinoni chapter 18. Kha ri tou ṋea manweledzo mavhalambye, Tshivenḓa tshi ralo. Kha ri ḓo ṋekedza mavhalambye kha vese iyi, ri vhone uri zwi khou tou tshimbila nga nḓila ḓe. Ra sedza kha chapter heinoni, kha chapter 18 ya Genesis, Abrahamu o vhona vhanna vhararu. Abrahamu o vhona vhanna vhararu, ha ngo vhona Mudzimu. Abrahamu ha ngo vhona vharuṅwa, o vhona mini? Vhanna vhararu. Nṋe na vhone ri khou vhona mini? A ri khou vhona vhathu, a ri khou vhona vhanna, a ri khou vhona vhafumakadzi, a ri khou vhona vhaṱhannga, a ri khou vhona vhasidzana, a ri khou vhona vhakala, a ri khou vhona vhakegulu. Abrahamu ha ngo vhona Mudzimu lini, o vhona mini? Abrahamu o vhona vhanna vhararu. Havha vhanna vhararu ha vha ḓivhi, ende a si mashaka awe. Havha vhanna vhararu ha vha ḓivhi, havha vhanna vhararu ende a si mashaka awe. Abrahamu o vha ṱanganedza, a vha fha zwiḽiwa vha ḽa. Abrahamu o vha ṱanganedza, a vha fha zwiḽiwa vha ḽa. Abrahamu o vha ṱanganedza, a vha fha zwiḽiwa vha ḽa. Mudzimu ri nga ri ndi Mudzimu vhane vha khou tea u ṱanganedzwa nga muthu. Ri nga ri ndi Mudzimu na vhane vha khou ṋewa zwiḽiwa vha ḽa. Ri nga vha ri ndi vharuṅwa wa Mudzimu na vhane vha khou ṋewa zwiḽiwa vha ḽa, vha khou ṱanganedzwa nga muthu. Kha ri vhone tshine tsha khou tevhela. Abrahamu a vha fhelekedza musi vho no ḽa, a vha fhelekedza kana before fhelekedziwa, ngori ndo pfuka tshiṅwe. Havha vhanna vhararu vha amba zwe vha ḓela zwone, vha takuwa vha tshi khou ṱuwa. Havha vhanna vhararu vho amba zwe vha ḓela zwone, vha tshi fhedza amba zwe vha ḓela zwone, vha takuwa vha onesa, vha khou dzhena nḓilani vha khou ṱuwa. Abrahamu a vha fhelekedza. Then vha vhudza Abrahamu zwine vha khou yo zwi ita Sodoma. Ndi tshiṅwe tshiga hetsho. Vha vhudza Abrahamu zwine vha khou zwi ita Sodoma. Then vha Abrahamu vha humbela uri arali hu na vhathu vha vhuya vha songo fheliswa na vhavhi, Mudzimu vha vha tendela. Arali hu na vhathu vha vhuya vha songo fheliswa na vhavhi, Mudzimu vha vha tendela, ngauri vha vhuya a vha fhelisiwi na vhavhi. Ndi mulayo wa ṱaḓulu ṱaḓulu hoyo. Arali hu na khombo ine ya khou itea, i nga itea, mara kha muvhi u ḓo bva a songo huvhala. Tshiṅwe tshifhinga arali khombo heyo i tshi khou tou ṱoḓa to fhelisa vhathu vhoṱhe, ndi a vha vhudza muvhuya u ḓo bva a songo huvhala no huvhala, kana a ḓi sokoto hwayenya na zwiṱukuṱuku uri tshi vhe tshihumbudzo tsha u renda wa ṱaḓulu ṱaḓulu uri Mudzimu vho mphulusa kha khombo heiḽani. Ndi mafhungo a vhuṱhogwa nga maanḓesa badi haya, ane nṋe na vhone ri tea u a dzhiela nṱha. Ndi mafhungo a ndeme nga maanḓesa badi. Okay, kha ri vhone tshiṅwe. Yehova vho swika he vha tenda khumbelo dza nnyi? Dza vha Abrahamu. Tsho fhedzisela vhanna vhavhili vha livha Sodoma. Ndi Samaria mafhungo hanoni. Ndi Samaria mafhungo hanoni. Zwino u itela zwori at least vha fare zwavhuḓi ya mafhungo, kha vha ri he Samaria. Ndi vha ṋekedze yone samari heinoni kha comment. Ndi vha ṋekedze samari heinoni hafha kha comment. Ndi vha ṋekedza samari heinoni kha comment uri at least vha kone u tevhelela. Uri vha tevhelele hafhanoni kha comment. Zwino arali vha nga lavhelesa ndi dovholose futhi hafhanoni kha comment u itela zwauri vha kone u zwi tevhelela zwavhuḓi. U itela zwauri vha zwi tevhelele zwavhuḓi hezwinoni zwithu. Samari kheyo hanefho. Abrahamu o vhona vhanna vhararu, ha vha ḓivhi a si mashaka awe. A vha ṱanganedza, a vha fha zwiḽiwa vha ḽa, vha amba zwe vha ḓela zwone, vha takuwa vha tshi khou ṱuwa. Abrahamu a vha fhelekedza, vha vhudza Abrahamu zwine vha khou uyo zwi ita Sodoma. Abrahamu a humbela uri arali hu na vhavhuya vha songo fheliswa na vhavhi. Yehova vha tenda khumbelo ya Abrahamu. Vhanna vhavhili vha livha Sodoma. Havha vhanna vhavhili vha livha Sodoma. Vha livha gai kha ḽa Sodoma na Gomora havha vhanna vhavhili. Zwino hei ndi Samaria chapter yoṱhe. Arali vha nga sedza ndi Samaria chapter yoṱhe ya bugu heinoni ya Genesis chapter 18. Zwino hu na zwithu hafhanoni zwine nṋe na vhone ndi khou tama ri tshi khou zwi sedza. Hu na zwithu zwine nṋe na vhone nda khou tama ri tshi khou zwi sedza. Hu na zwithu zwine nṋe na vhone ndi khou tama ri tshi khou zwi sedza. Things which Abraham did not ask, which nowadays we should have asked. Zwithu zwine vho Abrahamu a vha ngo vhudzisa kha vha vhanna, zwine arali ho vha hu nṋe na vhone ra tshi ḓo vha ro zwi vhudzisa. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi hezwo zwithu. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi. Hu na zwithu zwe vho Abrahamu a vha ngo zwi vhudzisa, zwine nṋe na vhone kha tshifhinga tsha ṋamusi hezwo zwithu ra ḓo zwi vhudzisa. Kha ri pfe tsho thoma, ndi vhone vho nnyi kana ndi vhewe vho nnyi? Ndi vhewe vho nnyi? Ndi mbudziso yo thoma heyi ine muthu muṅwe na muṅwe kha tshifhingani tshine ra khou tshila khatsho ṋamusi o vha tshi ḓo i vhudzisa i mbudziso. Ndi vhewe vho nnyi? Vhewe no ḓaho muḓini wanga, vhewe no ndalelaho fhano, ndi vhewe vho nnyi? Zwi khagala zwori muthu muṅwe na muṅwe a tshi ḓo vhudzisa mbudziso heyo. Ya vhuvhili ndi ifhio? Ni bva ngafhi? Vho Abrahamu a vha ngo vhudzisa mbudziso heyo. Vho Abrahamu a vha ngo swika hune vha vhudzise mbudziso zwori ni khou bva gai. Mbudziso ya vhuraru ndi ya uri ndi ni thusa ngani, ni khou ṱoḓa mini muḓini wanga. Vho Abrahamu a vha ngo vhudzisa mbudziso. A vha ngo i vhudzisa mbudziso heyo. Ni khou ṱoḓa mini muḓini wanga? Ra tshekulusa vha Abrahamu a vha ngo i vhudzisa heyo mbudziso. Mbudziso idzi vhuraru hadzo ndi vhewe vho nnyi, ni bva ngafhi, ndi nga ni thusa nga mini kana ni khou ṱoḓa mini hafha muḓini wanga. Ndi mbudziso dza vhuḓi nga maanḓesa badi. Ndi mbudziso dzine nṋe na vhone kha tshifhinga tshine ra khou tshila khatsho ra si nga si litshe u dzi vhudzise dzi mbudziso. Ndi mbudziso dzine nṋe na vhone ra tshi nga vhudzisa ra sa ḓo litsha u vhudzisa, ngauri tsha u thoma a ri vha ḓivhi no vha ḓivha vhathu, a ri vha ḓivhi no vha ḓivha vhathu zwori ndi vhone vho nnyi, a ri vha ḓivhi ndi zwa vhukuma zwori vha bva gai, a ri ḓivhi na zwori vha khou ṱoḓa mini afha muḓini wanga. Ngauri ra ḓo ḓivhudza zwori u nga soko swelela na mavemu wa vho fariwa, wa vho dzheniswa ṱirongoni. Ndi tea u ḓivha uri ni khou bva gai nahone ndi vhewe vho nnyi. A ri khou vhuya ra wana vha tshi khou vhudzisiwa nga vho Abrahamu. Izwi zwi amba uri vha Abrahamu vhathu vha tshi ḓahela na hune vha nga balelwa u vhudzisa mbudziso idzo. Kha zwe havha vhanna vha amba zwone, vha Abrahamu ndi a tenda zwori vho zwi ḓivha zwori havha vhanna vha bva gai. Ende hedzi mbudziso i ra sedza i even na vholoto a vho ngo dzi vhudzise dzimbudziso. Zwino arali vha Abrahamu na vholoto vha songo vhudzisa dzimbudziso, nṋe na vhone ra sa ḓo vhudzisana, u vhudzisa hedzi mbudziso zwo khakhea naa? Zwo khakhea na u vhudzisa mbudziso hedzinoni. Ndi mafhungo a vhuṱhogwa nga maanḓesa badi ayo ane nṋe na vhone ri tea u a dzhiela nṱha. Ngauri ndi dzi dzhenise hedzinoni mbudziso hu itela zwa uri ri gude roṱhe, then zwi vhe zwithu zwavhuḓi. Musi ndo vha ndo dzhenisa hone a thi ngo dzhenisa fhethu ho teaho kani, kha vha ri ndi dovhe ndi nakudze samari iḽa ndi ise ho teaho, ngori ndi khou zwi vhona zwori ndi tonga a thi nda songo dzhenisa hone, ndi dzhenise ho teaho kha comment. Kha comment khedzo vho dzi vhona hedziḽa mbudziso, ndi hedzo mbudziso. And then ndi dovhe habe ndi dzhenise ndi sorry asi mbudziso, ndi samari, ndi samari heyo mbudziso ndi hedzi dzine nda khou dzi ḓisa zwino. Mudzimu vha vhatonde vha shudufhadze, ndi zwa vhuṱhogwa vhukuma. And then u itela zwori then at least ri tshimbile roṱhe, Mudzimu vha vhatonde vha shudufhadze. And then samari ndi heyo, ndi hedzo samari. Things which Abraham did not ask, things which Abraham did not ask, which nowadays we should have asked. Zwithu kana mbudziso dzine vha Abrahamu a vho ngo dzi vhudzisa, dzine nṋe na vhone kha tshifhinga tsha ṋamusi ra tshi ḓovha ro dzi vhudzisa. Who are you? Na ndi vhewe vho nnyi kana ndi vhone vho nnyi? Where do you come from? Vha bva gai? How can I help you? Na ndi ni thusa nga mini? Idzi mbudziso dzo to khakhea na? Why vha Abrahamu vha songo dzi vhudzisa? Why vho Loto vha songo dzi vhudzisa? Ndi a dzhia muthu nda mu dzhenisa muḓini wanga ndi sa ḓivhi no ḓivha zwori u bva gai. Ndi a dzhia muthu nda mu dzhenisa muḓini wanga ndi sa ḓivhi no ḓivha zwori ndi nnyi nahone ndi vho nnyi. Ndi a ḓivha muthu nda mu dzhenisa muḓini wanga, ndi a dzhia muthu nda mu dzhenisa muḓini wanga ndi sa vhuyi nda ḓivha no ḓivha zwori uyo muthu ndi muthusa nga mini. Zwo naka izwo zwithu na? Kha tshifhinga tsha ṋamusi ra tshi ḓo ri hai, zwo khakhea nga maanḓesa badi, a si zwithu zwavhuḓi hezwo, a si zwithu zwavhuḓi. Zwino ndo vha vhudza zwori ri khou sedza nai then na vhanna havha vhararu ri vha ri tshi khou sedza kha zwine vha zwi ita na zwine vha zwi amba, ngauri hanefho ndi hone hune nṋe na vhone ra kona u wandulusa uri havha vhanna a si vhathu zwavho. Zwine zwi gudisa nṋe na vhone hezwiḽa zwe ra ḓo zwi vhala nge kha Vhaheberu chapter 13 verse 2 ya uri ni si hango u ṱanganedza vhaeni, ngauri hune vhe vharalo vha ṱanganedza vharuṅwa vha Mudzimu vha sa zwi ḓivhi. Zwino nga uralo matshilele ashu no sumbedza u takalela vhaeni na vhane ra ṱangana navho ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Hezwo zwithu ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi, nga nṱhani ha zwori zwi ri ṋekedza phaṱhutshedzo dza wa ṱaḓulu ṱaḓulu. A ri nga ḓi swika hune ra bompha kha zwine ra khou zwi ṱoḓa kha khotsi ashu wa ṱaḓulu vha tshi ri itela musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Zwino ro gowara through chapter yoṱhe ya chapter 18 ya Genesis ri tshi khou sedza ro sedza kha vhanoni vhanna vhararu. Zwa zwino ri khou sedza kha chapter 19. A ri nga ḓivhe ro dzhia tshifhinga ngori a ri khou tou sedza, a ri khou tou vhala zwithu zwoṱhe lini. Ri vha ri khou tou sedza hafho kha zwine havha vhanna vhararu kana vhavhili, ngori zwino kha chapter 19 vho vha no vha vhavhili, ngauri muṋe washu kana wa vhuraru o vho sala na vha Abrahamu hangeini. Zwino ri vha ri khou sedza kha vhanoni vhanna vhavhili, ri sedze zwe vha zwi ita na zwe vha zwi amba na zwiṅwe zwine ra nga zwi guda malugana na avha vhanna. And then zwine ra nga wana ri tshi khou fhaṱutshedzea vhukuma ngazwo. Zwino kha ri sedze kha Genesis chapter 19 from verse 1, ri tshi khou sedza zwine havha vhanna vhavhili then vha zwi ita na zwine vha zwi amba, ngauri ndi hone hanefho hune nṋe na vhone ra nga kona u guda uri musi arali ro ṱangana na vhathu kha ri sedze zwine hoyo muthu a zwi ita na zwine hoyo muthu a zwi amba. Zwi ḓo vha gudisa zwithu zwihulwanesa vhukuma, nzumbululo khulwanesa vhukuma, uri nṋe na vhone ri si swike hune ra balelwa u ṱanganedza vhurumiwa ha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, u ṱanganedza wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha matshilo ashu. Vhaḽa vharuṅwa vhavhili vha swika Sodoma nga madekwana, vha wana Loto o dzula khoroni ya muḓi. Vhaḽa vharuṅwa vhavhili vha swika Sodoma nga madekwana, vha wana Loto o dzula khoroni ya muḓi. Ndi zwa vhuṱhogwa vhukuma, ndi zwe havhaḽa vhanna vha zwi ita. Vho ita mini? Vho swika gai? Sodoma na Gomora nga tshifhingani tsha madekwana, vha wana Loto o dzula gai? Khoroni ya muḓi. Ndi zwe vha zwi ita hezwi zwithu. Zwi ro ḓo zwi humbula hanefha, ri nga ḓo dzhena kha mafhungo manzhi manzhi. Loto o ri vha vhona a gidima a vha ṱanganedza, a swika hune a to gwadama na fhasi. Ndi hezwi hai a tshi luvhelela havhaḽa vhanna. Havhaḽa vhanna vha tshi fhindula vha ri mini? Vha ri aiwa, ri ḓo lala nnḓa. Musi Loto o ri mini? Iḓani ni ḓe ni dzhene ngeno nḓuni yanga vhunga ḽo no ḓi swifhala. Iḓani ni dzhena ngeno ni ḓo kona u vuwa ni tshi fara lwendo nga ḓuvha ḽa matshelo. Havhaḽa vhanna vha hana vha ri aiwa, nṋe ri ḓo lala hanefha nnḓa. Zwino ndi mafhungo a vhuṱhogwa nga maanḓesa badi hayo ane nṋe na vhone ri tea u a sedza. A vho ngo tenda vhaḽa vhanna, vho hana. Vha tshi hana, zwe Loto ita zwone ndi zwifhio? Loto o swika hune a luvhelela. Ndi hafho hune ipfi ḽa Mudzimu ḽa ri mini? Hone ene ndi Loto, a sivhelela, a ita lunzili, a sivhelela, a vha persistent, a tshi khou luvhelela havhaḽa vhanna uri vha ḓe vha eḓele gai muḓini wawe. Kha vha ḓo tou pfa vhone hu khou tou luvheleliwa vhaeni, hu khou tou luvheleliwa vhatsinda vhane no ḓivhea a vha ḓivhei zwori vha bva gai ha vhathu. Kha tshifhinga tshine nṋe na vhone ra khou tshila khatsho, ri a kona no zwi bveledza hezwo zwithu. Kha tshino tshifhinga tshine nṋe na vhone ra khou tshila khatsho, ri a kona na u tou luvhelela vhatsinda vhane no vha ḓivha ri vhaḓivhi uri vha ḓe gai muḓini washu. Ri a zwi bveledzana hezwo zwithu. Hai, a zwi ho no vha hone hezwo zwithu. Hone ene a sivhelela a ita lunzili, vha vhuya vha ṱuwa naye vha dzhena nḓuni yawe. Havhaḽa vhanna vhavhili zwe vha zwi ita, vho swika hune musi Loto a tshi vho tou luvhelela hai, ndi hezwiha vha tshi tenda vha ṱuwa naye vha dzhena gai nḓuni yawe. Ndi zwa vhuṱhogwa vhukuma uri ri tshimbile roṱhe, and then kha vha zwi dzhiele nṱha hezwinoni zwithu. Arali vha nga humbula ndi tshi khou tou samaraiza mafhungo oṱhe e a itea, ho swika he havhaḽa vhanna, ho swika he Loto a swika a vha bikela, a vha ṋekedza zwiḽiwa, havhaḽa vhanna vha ḽa. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri vha ḽa, ḽi ri vha ḽa vhanna vho no ḽa na mini zwoṱhe khou tou ralo. Ndi hezwi ha vhanna vha Sodoma na Gomora vha tshi bva masia oṱhe a zwino, vha tshi bva masia oṱhe vha ḓa vha kuvhangana hafhaḽani, vha tanga muḓi houḽani, vha vhidzelela havhaḽa vhanna, vha vhidzelela Loto vha ri, vhaḽa vhanna vhe vha u dalela madekwana ano vha ngafhi? Vha bvisele nnḓa ri lale navho. Vhaḽa vhanna vhe vha u dalela madekwana ano vha ngafhi? Zwi amba zwori havho vhanna vho vhonala hafho muḓini wa Sodoma na Gomora vha tshi khou dzhena. Havha vhanna vhavhili vha vhaeni a vho ngo vhonala vha vharuṅwa lini. Ndi tshone tshithu tshihulwanesa vhukuma tshine nṋe na vhone ra tea u tshi dzhiela nṱha tshenetsho. Havhaḽa vhanna vho vhonala hafhanoni muḓini wa Sodoma na Gomora. Vha tshi vhonala muḓini wa Sodoma na Gomora a vha ngo vhonala vha vharuṅwa lini. Ndi ngazwo arali vho vha vhona vha vharuṅwa, havha vhanna vhahulwane na vhaṱuku vha Sodoma na Gomora vha sa ḓo bva muḓi woṱhe lini, vha ḓa vha tanga nnḓu ya Loto. Zwa sa ḓo konadzea, vha ḓo fa. Vha ḓo ri awa na vhuvhi hashu na vhuḓabaḓaba hashu, havha vhanna a ri tami no vha kwama, otherwise vha ḓo ri vhulaya. Mara a zwi ngo ralo, zwi amba uri vha vha tshi khou tou vhonala sa vhathu zwavho. Ndi tshiṅwe tshithu tshine nṋe na vhone ri khou tea u tshi dzhiela nṱha hafhanoni. Muḓi woṱhe wa Sodoma na Gomora vho vha vhona vhaḽa vhanna, zwi amba zwori vho vha vhona vha vhanna vhavhili. A vha ngo vha vhona vha vharuṅwa lini, a vha ngo vha vhona vha vharuṅwa na luthihi, vha khou vha vhona vha vhathu vha no fana navho. Vhunga vho no ḓowela u lala vhaṅwe vhanna, na havha vhanna vha khou nyaga u lala navho, vha khou nyaga vho u lala na havhanoni vhanna vhavhili. Kha ri vhone ri tshi isa phanḓa, ndi tshi to summarize, ndi tshi khou tou ṱukufhadza. Vho ro to swika vha bvela nnḓa vhaḽa vhanna vha tshi khou nakudzea vothi, vha tshi ṱoḓa u kwasha na vothi. Vho ro to vha bvela nnḓa vha vala vothi. Ndi hezwi vha tshi ri awa ndi na vhananyana vhavhili hafha vhane a vhathu ḓivha munna kana vhathu dzhena nḓuni. Zwi amba uri mini? A vhathu lala na muthu, ndi dzikhomba havho vhananyana vhane vha vha vhana vha Loto. And then ndi ḓo ni ṋekedza vhone na ita zwine na funa kha havhanoni vhananyana. Havhaḽa vhanna vha fhindula vha ri vhaḽa vhanna vhe vha sorry. Ndi hezwi hu tshi swika hune then vho Loto vho ri havha vhanna ndi vhaeni vha re nḓuni yanga. He ndi ḽiṅwe fhungo ḽine nṋe na vhone ri tea u guda hanefho. Vho Loto vha khou vhona havha vhanna vha vhaeni vho ḓaho gai, vho ḓaho hafha kha shango ḽa Sodoma na Gomora. Vho Loto vha dzhie vha vha dzhenisa gai muḓini wavho. Zwino ndi vhaeni vhanyi vha vho Loto, ndo fanela u vha tsireledza, ni songo vha ita tshithu. Zwi amba zwori vho Loto vha khou ri nṋe ndi khou tea u vha tsireledza vhathu, arali hu fa ndi nga namba nda fa ndi tshi khou tsireledza havhanoni vhanna vhavhili, ngauri ndi vhaeni vho ḓaho gai muḓini wanga. Vho Loto vha humbuli zwori havha vhanna ndi vhone vhane vha tsireledza, vha ḓo tsireledza vhone. Vhone u tsireledza muthu ane no muḓivha vha muḓivhi, hezwo tshi vha tshi tshiga tsho sumbedza zwa uri vhone vho tshidziwa, ngauri vha vha tshi khou tsireledza Yehova vha sa zwiḓivhi. Ndi hone Yehova vha tshi kona u vha tsireledza. U tsireledza vhatsinda, u tsireledza vhaeni, u tsireledza vhane vha vha ḓivha kana vha vha ḓivhi, vhone hezwo vha tshi khou tsireledza vha vhathu vha tshi khou tsireledza vhurumiwa ha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, hune ha khou ḓo tshidza vhone. Tshiṅwe tshifhinga vhone vho dzhena khakhathini ṋamusi nge vha balelwa u tsireledza muṅwe muthu. Tshiṅwe tshifhinga a fhira no fhira fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, a ene hoyo muthu ane Mudzimu mu ruma uri a ḓe a vha bvise makhabeni musi vhone vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, a ḓe a vhe mutsireledzi wavho vhone musi vhone vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. U balelwa u itela muṅwe muthu zwivhuya zwine zwa ḓo mu lamukisa uri a kone u tshila hoyo muthu fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Tshiṅwe tshifhinga hoyo muthu u vha a ene ane Mudzimu vho mu ruma uri a ḓe a vhe muruṅwa wavho fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, a tsireledze vhone fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Zwino ndi ngazwo ndi mafhungo a vhuṱhogwa nga maanḓesa badi musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi zwine nṋe na vhone ri tea u zwi dzhiela nṱha hezwi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi mafhungo a ndeme vhukuma, ndi mafhungo a nṱhesa vhukuma ane nṋe na vhone ri khou tea u a dzhia haya mafhungo a vhe mafhungo a vhuṱhogwa nga maanḓesa badi musi nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Uri kha ri humbule vho vhaṅwe vhathu vhane vha khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, kha ri humbule vho vhaṅwe vhathu vhane ri a ṱangana navho vhane vha kundelwa hunzhi fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi zwone zwine zwa ḓo ri ṋekedza phaṱhutshedzo. Hu ḓivha nnyi zwa uri onoyo ane nda khou mu thusa ndi ene ane zwa vhukuma kuma ndi ene ane o vha a tshi ḓo vha ndamulelo ya vhutshilo hanga, ndamulelo ya vhananga, ndamulelo kha vhumatshelo hanga musi ndi tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Zwino nga uralo ndi zwa vhuṱhogwa vhukuma. Zwino kha ri vhone musi Loto a nnḓa a tshi khou lwisana na havhaḽa vhanna na mini zwoṱhe ngo to ralo, havhaḽa vhanna vha sa nyagi u pfha tshithu, ifine na nga ofa ine Loto a khou i ṋekedza ya vhana vhawe, uri havhaḽa vhanna vha eḓele na vhana vhawe, vha litshe uri vhanna vha Sodoma na Gomora vha eḓele na vhana vha Loto, vha litshe havhaḽa vhanna vhavhili, ngauri ndi vhaeni vho ḓaho. Loto vha dzhie vha muḓini wawe, u tea u vha tsireledza Loto. Zwino kha ri vhone zwori hu khou itea mini musi yo ṱangana haningei nnḓa. Hone vhaḽa vhanna vha re nga ngomu vha kokodzela Loto ngomu nḓuni, vha vala vothi, vha mbo ḓi pofudza vhaḽa vhanna Vhe vha vha vhe muṋangoni wa nnḓu vha khou zwi vhona zwino. Havhaḽa vhanna nga nṱhani ha zwa uri ndi vharuṅwa vha wa ṱaḓulu ṱaḓulu vha na maanḓa, vha vala vothi, a huna muthu ane a nga ḽi vula. A zwi na ndavha uri ḽo khiwa na kana a ḽi ngo khiwa. Vha vala vothi vha ri a ḽi songo tsha vulea, a ḽi tsha vulea. Ende havhaḽa vhanna vha dovha vha sumbedzisa maanḓa o pofudza havhaḽa vhathu, vha vha pofudza havhaḽa vhathu vha pofula, vha si tsha kona u vhona havha vhanna vha Sodoma na Gomora, vha si tsha kona u vhona muṋango zwa uri muṋango nga gai. Kha vha ḓo humbula ndi hezwiḽa zwe nda ḓo amba zwori vha tea u sedza uri ndi zwifhio zwine havho vhathu vha zwi ita. Zwino ndi zwe havha vhathu vha zwi ita. Vho ita mini havha vhathu? Vho kokodzela Loto nga ngomu nḓuni, vha pofudza havhaḽa vhanna vha re muṋangoni uri vha si tshi kona u vhona uri muṋango nga gai. Vho kokodzela Loto nḓuni, zwi amba uri vha khou tsireledza Loto. Vha dovha vha pofudza futhi havhaḽa vhanna uri havhaḽa vhanna vha si tsha kona u vhona, ha vhanna vha na maanḓa. Izwo vha tshi rumiwa nga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vha tshi rumiwa nga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vho rumiwa nga wa ṱaḓulu ṱaḓulu uri vha ḓe vha pofudze vha vhanna na. Hai, a vho ngo rumiwa uri vha ḓe vha pofudze vha vhanna, mara vha na maanḓa a u kona u pofudza, vha na maanḓa a u kona u bveledza tshifhio na tshifhio tshine vha nga tama u tshi bveledza arali nyimelo i tshi khou vha tendela. Vha naho hayo maanḓa. So ndi ngazwo vha tshi khou itela u tsireledza Loto, vha kokodzela Loto nga ngomu nḓuni, vha vala vothi, vha pofudza havhaḽa vhanna, havhaḽa vhanna vha si tsha kona u vhona muṋango. Ndi zwe havha vhanna vha zwi bveledza. Zwino kha ri vhone kha zwe havha vhanna vha zwi amba. Havha vhanna ndi zwi vha tshi amba, vhaḽa vhanna vhavhili vha vhudzisa Loto vha ri, u na muṅwe muthu afhano, vhakwasha kana vhana vha vhatukana na vha vhasidzana, kana muṅwe muthu fhano muḓini ane a vha wa hau, vha bvise hafhano fhethu, vha bvise hafhano fhethu fhano, ri khou ṱoḓa u phusukanya. Mukosi u no swika ha Muṋe washu u tshi pomoka vhathu vhavho, vhathu vhaho, wo no hulela lwe a vhuya a ri ruma uri ri ḓe ri hu phusukanye. A khou pfala mafhungo. Zwino mafhungo a vhuṱhogwa vhukuma havha vhanna vha khou thoma u amba zwino, vha khou amba na nnyi? Na Loto, uri Loto hoyo ane wa khou tama a tshi tshidziwa, hoyo ane wa khou tama a tshi vhofhololiwa kha mbofho ifhio na ifhio, kha mbofho heinoni ya u fhelisiwa na shango heḽinoni, ane wa khou tama a tshi khou vhofhololiwa uri a si welwe nga khombo heinoni, tshimbilewo u amba naye. Kha vha ḓo pfa ofa zwo ndi ofa ngafhani mani vhone, kha vha ḓo pfa zwo ndi ofa ngafhani heinoni. Ndi hezwiḽa zwe vho Loto vho ḓo bva, vho Loto vha tshi bva vha swika vha amba na vhasuwana vhane vha khou anḓana na vhasidzana vhavho. Havhaḽa vhasuwana vha zwi dzhiela fhasi, vha si zwi dzhiele nṱha, vha to humbula u tonga ha mukalava a si zwone, zwo no vhuya zwa itea lini zwenezwo zwine mukalava a khou amba, a si zwone hezwo zwithu na mini zwi tongo to ralo, a si zwone na mini zwi tongo to ralo. Matsiko ndi mafhungo a serious nga maanḓa badi, ndi mafhungo ane a khou itea. Havho vhanna vhavhili a si vhathu zwavho, a si vhathu zwavho lini, ndi vharuṅwa vha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ndi ngazwo vho swika he vha ḓidzumbulula uri vha ḓidzumbulula uri ndi vho nnyi. Riṋe no vhudzisa ri songo vhudzisa, zwi to vhonala zwa uri vha ḓo amba zwe vha ḓela zwone even miḓini yashu. Na musi ro ṱangana navho, na musi vho ri humbela zwori vha khou dzula na riṋe fhasi, ndi ṱafulani, ndi kha restaurant, ndi gai, uri vha ambe mafhungo ane vha khou nyaga u ri vhudza hone. Nṋe ra vha dzhadzha ra vha haṱula uri nṋe vhone thi vha ḓivhi, a nṋe vhone thi vha ḓivhi na mini. Ndi zwone shango ḽo ṱanganana ḽine ra khou tshila khaḽo. A ri ngo sokou themba muthu muṅwe, a ri ngo tea u sokou themba muthu muṅwe na muṅwe lini. Fhedzi a ri tea u zwi limuwa zwa uri wa ṱaḓulu ṱaḓulu u ḓo ḓa tshiṅwe tshifhinga nga tshivhumbeo tshenetsho. Tshashu riṋe ndi u ḓiṱhogomela, ra ṱhogomela na ndaka yashu, ra ṱhogomela even na vhafunwa vhashu, ngauri ri vha ri sa ḓivhi. Fhedzi hai, ri tea u vha na vhusedzulusi nga ngomu vhukati ha dzimbilu dzashu, nga nṱhani ha zwa uri ri ḓo valela mavothi na vharuṅwa vha wa ṱaḓulu ṱaḓulu vhane vha khou ḓisa phindulo kha matshilo ashu musi nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murodzi wa ḓuvha. Zwino kha ri vhone zwo ri ho itea mini ya zwino, ri tshi khou sedza zwe havhaḽa vhanna vhavhili vha zwi ita na zwe havhaḽa vhanna vhavhili vha zwi amba. Musi mapfuvhi a tshi tswuka, zwi amba zwine nga maḓautsha mapfuvhi a tshi khou tswuka, vharuṅwa vha ṱuṱuwedza Loto vha ri, ṱavhanya u dzhie musadzi wawo na vhananyana vhawo vhavhili vha re fhano, ni sa ḓo lovha na muḓi uno musi u tshi lifhedzwa. Ṱavhanyani ni dzhie, u dzhie mufumakadzi wawo na vhana vhawo vhavhili, ni sa ḓo lovha na muḓi uno musi u tshi lifhedzwa. Ndi vharuṅwa vhaḽa vha khou thoma u amba zwino, zwi amba uri muḓi woyo khou lifhedzwa. Ṱavhanyani, a ngo tsha tou sala tshifhinga tshilapfulapfu zwa zwino. Ṱavhanyani ni dzhie mashaka aṋu, ni dzhie vhoṱhe vhane na khou tea u vha dzhia, ni ṱuwe navho, ngauri muḓi woyo khou lifhedzwa. Ndi havhaḽa vhanna vha khou ḓibvisela khagala vhone vhaṋe, no vhudziswa vha songo vhudzisiwa lini. Huno a tshi kha ḓi timatima, ndo amba hafhanoni vhege yo fhela zwori huno a tshi kha ḓi timatima, ndi nnyi ano khou timatima? Ndi nnyi? Ndi Loto. Ndo sumbedzisa fhano zwori a si timatima lini, ndi mafhungo a thotho. Huno a tshi khou ḓi ita zwa thotho, a tshi khou ḓi ita zwa ongolowa, vhaḽa vhanna vhavhili vha mu fara nga tshanḓa na musadzi wawe na vhananyana vhawe vhavhili, vha vha endedza vha bva afho muḓini, ngauri muṋe washu o vha khathutshela. Zwino vha khou zwi vhona, ndi zwe havhaḽa vhanna vhavhili vha zwi ita hafhanoni. Vho mbo ḓi vhona u ongolowa ha vho Loto, ndi hezwi vha tshi mbo ḓi fara vho Loto, vha fara na mufumakadzi, vha fara na vhaḽa vhana vhavhili, vha vha endedza, vha tshimbila navho, vha tshimbidza vha tshi khou vha bvisa muḓini ufhio, muḓini hononi wa Sodoma na Gomora. Ngani? Ngauri Mudzimu, ngauri muṋe washu o ita mini? O vha vhavhalela. Okay, kha ri pfe zwe vha amba. Musi vha tshi khou vha bvisa, muṅwe wavho a ri, vha khou vha bvisa fhaḽa nḓuni, vha khou vha shavhisa, muṅwe wavho a ri, shavhani ni sa ḓo fa, ni songo sedza murahu, nahone ni songo vhuya na ima huṅwe fhano mudavhini, shavhelani dzi thavhani ni sa ḓo kumbiwa. Zwi amba uri vho swika vho vha bvisa nḓuni, ndi hezwi vho vha bvisa nḓuni, vha vha tshimbidza vha swika hune vha litsha, vha ri shavhani, ni songo swika hune na ima huṅwe hafhanoni mudavhini, ni songo sedza murahu, ni songo ima hafhanoni mudavhini, shavhelani dzi thavhani ni sa ḓo kumbiwa. Ri humbule zwori Loto o ḓo humbela zwori hu na muḓi khouḽa u re tsini, vhunga nṋe ndo no ḓi kalaha, ndo no ḓi alutshela, ndi wa maḓuvha, zwino ndo ranoi zwi nga si luge na luthihi arali nda nga shavhela dzi thavhani, ndi vho ḓo lenga nga nṱhani ha zwori ndi muthu muhulwane, a thi tsha kona u tshimbila ngo ṱavhanya, and then nda vho ḓo swika hune nda vho swika hune nda vho kundelwa, vha vho ḓo swika hune then nda vho ḓo swika hune nda vho lovha na shango heḽinoni. Ndi hezwi hai havhaḽa vharuṅwa vha tshi fhindula vha ri mini? Ndi zwone. Ndi musi vharuṅwa vha tshi khou amba vha ri ndi zwone, na zwenezwo ndi ḓo u tendela, a thi nga phusukanyi muḓi une wa khou amba, a thi nga ḓo phusukanya muḓi une wa khou amba. Muḓi une wa khou amba zwi amba zwori nṋe na vhone ri tea u tou amba zwori ri khou amba shango ḽifhio, nṋe na vhone ri tea u tou amba uri ri khou amba muḓi ufhio, nṋe na vhone ri tea u tou amba zwori ri khou amba mukene nga dzina ḽawe. Ndi zwiṅwe zwine Mudzimu a khou ri dzumbululela zwone hafhanoni. Mudzimu a khou ri ho muḓi thi nga ḓo phusukanya ho muḓi une wa khou amba, zwi amba zwori ho muḓi na wone wo wotiwa, na wone u khou wela kha miḓi ine u khou tea u phusukanyiwa. Mara Mudzimu a ngo ḓo phusukanya nga nṱhani ha mini? Nga nṱhani ha zwori Loto u ḓo shavhela khawo. Hone ṱavhanya u gidimele hone, ngauri a thi koni u ita tshithu u sa athu swika khawo. Kha vha ḓo pfa vhone. Vharuṅwa vha khou to amba zwori ṱavhanya u gidime, ngauri a thi koni u ita tshithu musi u sa athu swika khawo. Vha humbule zwori zwe zwa itea kha Sodoma na Gomora, ho tshi khou tou wa mulilo, tsevhela dza mulilo, ndi hu tshi khou tou wa mini? Mulilo. Vha khou vhona mulilo u na maxale aḽa a kanḓiwa, mara a tshi kha ḓivha o tswuka, haḽa maxale o kanḓiwa, haḽa maxale namusi o kanḓiwa ho sala zwitorwana zwiṱuku, zwo zwo tswuka, zwitoro zwiṱuku, hezwiḽa zwitongwana zwiṱuku zwo tswuka, zwi vha zwi tshi khou tou na sa mvula, zwi tshi khou fhisa luṅwe, zwi tshi khou na sa mvula. Ndi zwone zwine ha pfhi mulilo wa tsevhela. Mulilo wa tsele vho vha tshi khou tou shuluwa zwi zwi tonga sa zwitongwana zwitswuku, zwitongwana zwiṱuku zwo tswukaho sa maxale o tswukaho zwi tshi wela kha vhone. Ndi uri zwi khou tou wela kha vhone kana kudze kha tshiambaro, zwa nwelela zwa dzhena na ṋamani, zwa nwelela zwa dzhena ṋamani, zwa nwelela nga ngomu. Ndi mulilo wa tsevhela hoyo. Kha vha u pfhe zwo ri u khombo hani u tshi wela kha vhoi, u khou wela kha vho wa nwelela wa dzhena tshiambaroni, wa dzhena na ṋamani, wa dzhena nga ngomu, a u tsimi na musi nga ngomu havho u vha u tshi khou duga. Ndi mulilo wa tsevhela hoyo. Hezwo zwitongwana a zwi litshedzi mulilo li, a zwi litshedzi mulilo na luthihi. Ndi mulilo wa tsevhela, sulfur, mulilo wa tsevhela. Ro ambesa nga hazwo hezwinoni vhege inoni, vhege Sunday heiḽani yo fhiraho. And then zwino kha ri vhone musi ḓuvha ḽi tshi bva, musi ḓuvha ḽi tshi bva, Loto o vha a tshi swika Tsuwara. Muṋe washu a nisela Sodomo na Gomora tsevhela i fhisaho i tshi bva ha Muṋe washu ṱaḓulu, a phusukanya iyo miḓi na mudavhi woṱhe khathihi na vhoṱhe vho dzulaho afho muḓini, na zwimela na shango. Musadzi wa Loto a sedza murahu, a mbo ḓi shanduka phuphu ya muṋo. Musadzi wa Loto mbo ḓi sedza murahu, u tou sedza murahu fhedzi a mbo ḓi shanduka a vha mini? Phuphu ya muṋo. Zwino then ri ḓo guma hanefha. Then nga nṱhani ha zwa uri ndi hone mafheleloni a hanefha a zwe havhaḽa vhathu vha zwi ita na zwe vha zwi amba. Zwino then kha ri vhuyelela kha mbudziso dzashu, ri tshekuluse mbudziso hedziḽani ri vhone. Ndo sumbedzisa zwori then zwine ra khou tea u sedza khazwo, ri khou amba nga nzumbululo wa ṱaḓulu ṱaḓulu part 11 ṋamusi nga dzi 12 sa zwe nda vha vhudza. Ndo sumbedzisa zwori ri khou sedza kha vhanna havhanoni vhararu, ro gowara through havhanoni vhanna vhararu, ra tshekulusa zwoṱhe zwe zwa itea na mini zwoṱhe ngo to ralo. And then ndo vha vhudza zwori nṋe na vhone ri ḓo zwi ḓivha hani uri muthu ane nda khou ṱangana nae, ane a khou ndalela, ane nda khou shuma nae, ane a khou amba na nṋe, muthu we a mpfounela, ri ḓo zwi ḓivha hani zwe ndi muruṅwa wa Mudzimu kana ndi Mudzimu? Ri ḓo zwi ḓivha hani? Ndo vhudza zwori nṋe na vhone ri nga si zwi ḓivhe lini. Tshashu nṋe na vhone kha ri tshile vhutshilo ha vha mutendi. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi zwi amba kha bugu ya Vhaheberu chapter 13 verse 2 zwa uri then ri si hangwe u ṱanganedza vhaeni, ngauri hune vhe vharalo vha ṱanganedza vharuṅwa vha Mudzimu vha sa zwi ḓivhi. Zwino hune vhe vharalo vha ṱanganedza wa ṱaḓulu ṱaḓulu vha sa zwi ḓivhi. Zwi amba zwori nṋe na vhone ri tea u dzula ro luga, ri tshile vhutshilo vhukhethwa, ri sedze kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ndo sumbedza zwori huna zwithu zwivhili zwine nṋe na vhone ri khou tea u zwi sedza kha chapter heinoni 19, kha chapter 18 na chapter 19. Okay, zwine hoyo muthu a zwi ita, zwine hoyo muthu wa muyeni, hoyo muthu ane no ḓivhea, ha ḓivhei kha Abrahamu, a vha ḓivhei kha Vholoto, and then ndi zwifhio zwine avho vhathu vha zwi ita? Vhathu vha tshi vho kokodzela Vholoto nga ngomu nḓuni, vha vala vothi, vha mbo ḓi pofudza vhaḽa vhathu vha pofula. Ndi maanḓa ḓe anea? Ndi uri vha ḓo zwi vhona kha uyo muthu zwori hu na zwiṅwe zwithu, hu na maṅwe maanḓa ane ha konḓelelei, a si maanḓa o ḓoweleaho. Na musi vha naye ndi vha ḓo zwi vhona. Ndi uri hu na maanḓa, hu na virtue, hu na maanḓa, hu na tshedza tsha maanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu tshine tsha khou radiate tshi tshi bva kha avho vhathu. Vha ḓo zwi pfa mani vhone, arali vhone zwa vhukuma vho tshidziwa, vho ḓala muya wa ṱaḓulu ṱaḓulu, zwori hu na zwiṅwe zwithu mani zwine zwa khou bva kha ho muthu. Vha ḓo kona u zwi pfa. Hune vha ḓo pfa vha tou rotholelwa nga ngomu havho, vha ḓo pfa vho ṱanganedzea nga ngomu havho, vha ḓo pfa zwori zwa vhukuma kuma havhanoni vhathu ndi khou sokou pfa ndi tshi khou vha takalela, ndi khou pfa ndi tshi khou vha funa mani. Ṱhavhani na heiḽani mbudzi mani, ṱhavhani na heiḽani khuhu mani, ndi ri ṱhavhani, vha itele na zwifhio mani. Vha ḓo zwi pfa nga ngomu havho. Zwine hoyo muthu a zwi ita, vha ḓo zwi vhona zwine avho vhathu vha zwi ita. Zwine a zwi amba, ndo amba zwori kha vha sedzese vhukuma kha zwine avho vhathu vha zwi ita na zwine avho vhathu vha zwi amba. Vha ḓo wana uri hoyo muthu very authoritative words of declarations. Of what will happen. Zwi amba zwori nzumbululo ya uri u ḓo itea mini ṅwakani nga tshifhinga tshenetshi ndi ḓo vhuya, ende ndi tshi vhuya Sara mufumakadzi wawe o ḓo vha muthu wa thovhela. Ro ḓa hafhanoni ri khou fhelisa ḽinoni shango ngauri vhuvhi ha shango heḽinoni ho no swika muṋe washu ṱaḓulu, ḽi khou fhela shango heḽinoni. Zwino no iwe uri u phulusiwe u khou tea u bva kha ḽinoni shango. Ndi musi vharuṅwa vhaḽa vhavhili vha gai? Vha kha ḽa Sodoma na Gomora, vha kha ḽa Sodoma na Gomora. Zwino arali vha nga elekanyai, then ndo sumbedzisa hafhanoni kha nakudze kha ndo sumbedzisa kha Samari ya Genesi chapter 18. Zwino havha na nakudze na mbudziso tharu dze ra ḓo vhudzisa. Who are you? Where do you come from? How can I help you? Arali vha zwi limuwa vha ḓo zwi vhona zwa uri even na Loto hango vhudzisa dzi mbudziso, hango dzi vhudzisa mbudziso idzi ya dzi mbudziso hango dzi vhudzisa even na Loto. So ndi mafhungo a vhuṱhogwa vhukuma ane nṋe na vhone ri tea u a dzhiela nṱha hayo. Vha Abrahamu a vho ngo vhudzisa mbudziso idzi, na Loto hango vhudzisa mbudziso idzi dzine nṋe na vhone kha tshifhinga tshine ra khou tshila khatsho ra ḓo ro dzi vhudzisa mbudziso idzi, mara havha vhanna vho ngo vhudzisa, vho ḓifhelwa nga u fara havhanoni vhathu. Vho ḓifhelwa nga u ṱhogomela havhanoni vhathu. So ndi mafhungo a vhuṱhogwa nga maanḓesa badi ane nṋe na vhone ri tea u a dzhiela nṱha. Tshavho vho ḓifhelwa fhedzi nga u ṱhogomela havhanoni vhathu, vha si tende na luthihi, u swika hune vha shaya ṱhogomelo kana kudze kha havha vhathu. So ndi zwa vhuṱhogwa nga maanḓesa badi zwine nṋe na vhone ri tea u zwi dzhiela nṱha vhukuma, ri zwi ite zwa ndeme vhukuma kha matshilo ashu. Zwino ndo ḓo sumbedzisa hafhanoni zwa uri avho vhathu vho tshidziwaho vha muṱa wa Loto zwa vhukuma kuma avho vhathu vho vha tshi tou vha vhuya vhoṱhe na ndi vhangana vha vhuya. Ho tshidziwa nnyi na nnyi muḓini wa Loto musi ri tshi khou vala hanoni mafhungo, and then ri khou ḓo isa phanḓa ri tshi khou sedza nga ha vharuṅwa vhane vha ḓisa dzinzumbululo kha vhathu vha tshi khou ḓa nga kha tshiimo tsha mini tsha muthu kana tsha vhathu. Ri ḓo isa phanḓa vhege i ḓaho. Fhedzi hai ndi vhangana vhathu vhe vha vha vho tshidziwa kha vhathu avhanoni vhe vha tshidziwa kha shango ḽa Sodoma na Gomora. Ri khou wana uri vhathu vho bvaho nḓuni ya ndi vhoṱhe vho bvaho nḓuni ya nnyi ya Loto, hune ndi vho Loto na mufumakadzi wavho na vhananyana vhavho vha vhasidzana vha dzikhomba mbili. Zwino arali ra nga tshekulusa a vhathu vho tshidziwa vhoṱhe na hai vha vha songo tshidziwa vhoṱhe. O vha o tshidziwa hafha ndi nnyi wa ita zwori havha vhaṅwe vhoṱhe vha lamuleliwe? Ri a zwi ḓivha, ri songo hangwa vha Abrahamu, ri songo vha hangwa vha Abrahamu. Mudzimu o ponyokisa vho Loto nge a elelwa vha Abrahamu. Zwi amba uri vho Loto na vhone naho u shumela havho Mudzimu zwo vha zwi zwa nṱha nga maanḓesa badi, vha vha songo swikelela. Zwi amba zwori vha tshi ḓo lovha vho Loto na shango ḽa gai ḽa Sodoma na Gomora arali u songo vha vha Abrahamu. Ndi zwiṅwe zwine nṋe na vhone ri tea u zwi dzhiela badi nṱha, nga nṱhani ha zwori hu na vhatendi vhane vha ri awa riṋe arali shango ḽa nga fhela ri nga tshidziwa. Vhone a vha nga ḓo nga sa vho Loto na vhone. Vho Loto arali u si vha Abrahamu vha vha sa ḓo tshidziwa. So ndi ngazwo ndi mafhungo a vhuṱhogwa vhukuma u shumela ashu Mudzimu zwa vhukuma kuma, kha ri shumele Mudzimu nga mbilu dzashu dzoṱhe. Okay, ndi nnyi we a vha tshi ḓo tshidziwa hafha fhethu, we a vha tshi ḓo ṱhogomela anei u ḓivha na nyofho nyana dza wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Tshilidzi tsha Abrahamu tshi a kona u mu tsireledza a tshila. And then ri khou sedza, ri tshi sedza ro vhona mufumakadzi wa vho Loto o mbo ḓi sedza murahu a si pfe zwe wa ṱaḓulu ṱaḓulu vha amba, kana havhaḽa vhanna vhavhili vha amba uri ni songo sedza murahu. Ene mbo ḓi sedza murahu a tshi vho pfa mililo ya tsevhela i tshi khou shuluwa i tshi bva ṱaḓulu, a tshi khou pfa mibvumo na dzinḓadzi na mini zwoṱhe ngo to ralo zwi tshi khou swika hune zwa nakudzea zwa wa zwi tshi khou bva gai ṱaḓulu. Ene a mbo ḓi sedza murahu, a mbo ḓi shanduka a vha tshiunga tsha muṋo. Arali ri tshi khou sedza ri tshi ya phanḓa, vha i vhala vha tshi khou ya phanḓa, havha vhathu vho swika vha dzula kha ḽa Tsuara, vho ro dzula kha ḽa Tsuara vha si fhedze tshifhinga vha tshi khou dzula kha ḽa Tsuara, vha swika hune then vha bva kha ḽa Tsuara vha livha dzithavhani vha ya vho dzula bakoni. Vho ri vha bakoni vha tshi khou dzula ngei bakoni, havha vhananyana vhavhili vha Loto Vha swika hune vha kambisa khotsi yavho nge vha ofha zwori zwi amba zwori riṋe ri nga ḓo maliwa, zwi amba zwori riṋe ri nga ḓo swika hune ra wana vhanna. Nga u ralo kha ri dzhie khotsi ashu ri vha ite munna washu, ri kone u isa lushaka phanḓa, lushaka lwa khotsi ashu na mini zwo ṱango to ralo. Ndi afha tshi swika hune then ha itea hezwinoni zwithu zwo kambisa mukalaha. Vha kambisiwa mukalaha, mukalaha vha ri vho no kambisiwa, mukalaha vho ri vho no kambisiwa, then kha vha ri ndi zwivhale hafha. Na zwenezwo a vho ngo vha madekwe, ho swika he vha kambisa mukalaha. Vha tshi kambisa mukalaha ndi hezwiha wa Tanzhe, ṅwananyana wa Tanzhe wa khomba a eḓela na mukalaha. Mukalaha vho kambiwa vha sa pfi tshithu, vha sa ḓivhi tshithu. Ndi hezwiha vha tshi eḓela naye vhusiku na khou tevhela, vha dovha vha kambisiwa mukalaha. Vha ri vho kambisiwa, murathu waho ṅwananyana ene a eḓela na mukalaha. Ndi hezwi hai havho vhananyana vha tshi vha muthu vha tshi vha vhana vha thovhele. Vhananyana vha Loto vhuvhili havho vha mbo ḓi vhifha muvhilini nga khotsi avho. Mukomana a vha na ṅwana wa mutukana a pfi Muaba, ndo mu wana kha baba. Muaba zwi amba uri mini? Ndo mu wana kha baba. Ndi ene khotsi a vha Muaba vha misino. Murathu na ene a vha na ṅwana wa mutukana a pfi Benami, ṅwana wa shaka ḽanga. Benami zwi amba uri mini? Ṅwana wa shaka ḽanga. Ndi ene khotsi a vha Amoni vha misino. Zwino arali vha nga nakudzea, vha nga zwi tshekulusa hafhanoni fhethu, vha ḓo wana uri then ho bebiwa, ndi hone ho thoma lushaka lwa vha Moaba. Lushaka lwa vha Moaba lwo thoma gai? Lwo thoma hanefha. Ha dovha 40 then ha thoma lushaka lwa mini? Lwa vha Amoni. Lwo thoma gai lushaka lwa vha Amoni? Lwo thoma hanefha. Ngani? Nge havha vhananyana vha Loto vha dzhenwa nga nyofho ya uri riṋe ri nga ḓo maliwa lini, ndi khwine ri kambise khotsi ashu ri lale navho uri ri ise lushaka phanḓa. Zwine zwa vhona uri zwi vha zwo khakhea phanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, zwe havha vhananyana vha ita zwone, ipfi ḽa Mudzimu a ḽi na zwezwo zwithu. Zwe ndi ngazwo hedzo dzi tshaka musi Vhaisiraele vha tshi khou swika hune vha kunda, then vha tshi khou dzhena then kha ḽa Kanana, and then Mudzimu wo sumbedzisa zwa uri vha khou tea u swika hune vha vhulaye tshaka dzoṱhe edzo, even na Vhaamoni na Vhamoaba na vhone vha ambiwa uri vha khou tea u fhelisiwa na vhone na mini zwo ṱango to ralo. Ngani? Nga nḓila ye vha ḓa ngayo a yo ngo vha nḓila yavhuḓi na mini zwo ṱango to ralo, a lwo ngo vha lufuno lwa ṱaḓulu ṱaḓulu. Zwino zwi sumbedza uri zwa vhukuma kuma havha vhananyana vha sa tu vha na vhushaka na wa ṱaḓulu ṱaḓulu nga iyo nḓila. Vha humbule zwori Loto o toya hafho Sodoma, havha vhana vha ngo alutshela Sodoma. Arali vha alutshela Sodoma vha tshi ḓo vha ri tshi khou amba vho vha vhana vhane vho no ḓivha na vhana vho no ḓi dzewa vho fhela na shango ḽa Sodoma na Gomora. Mara vha alutshela vha aluwa vhana vha Abrahamu na vho Loto, ngori vho Loto vha vhana vha Abrahamu, vho to fhambana nga nthani ha ndaka yo no ḓalesa vhukuma, and then ndi zwi vha tshi vho fhambana, and then vha vho swika hune then vha swika hune vha livha then kha ḽa Sodoma na Gomora. A vho ngo ṱuwa vha tshi kha ḓivha vhasidzana vhaṱuku lini, vho no ḓivha vhasidzana vhahulwane vho aluwaho, vhane vha mature, vha maintain pfunzo ye vha funziwa nga vha Abrahamu, vha si tende u litshedza. Ndi ngazwo swika hune vha si fhele nga mulilo houḽa wa tsevhele, vha si swike hune vha fhela na shango ḽa Sodoma na Gomora. And then mara ri swika hune ra wanulusa uri decision ye vha dzhia yone musi vha na khotsi avho thavhani bakoni, hange vha tshi khou dzula bakoni, vho dzhia decision si yavhuḓi, vha ita maitele a si yavhuḓi ane khotsi ashu wa ṱaḓulu vha imi nao. And then ndi ngazwo ndi tshi khou vha ṱalutshedza hafhanoni zwori arali hu songo vha vho Abrahamu, vho Loto vha sa ḓo tshidziwa. Arali hu songo vha vho Loto, even na vhananyana havha vha Abrahamu vha sa ḓo tshidziwa. And then uri vha sa ḓo tshidziwa futhi ri dovha ra zwi vhona hafho nga maitele avho o kambisa mukalaha, vha lala na mukalaha, vha vhathu vha thovhele nga nnyi? Nga mukalaha. Ha bebiwa vhatukana vhavhili, mukomana o vhofholowa beba mutukana, murathu o vhofholowa beba mutukana. Ndi afho he a thoma ha tshaka hedzinoni dza Vhamoaba na Vhaamori vhane ri vhala ngavho ipfini ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu uri kha vha fhelisiwe, then hezwinoni ni tshi swika kha shango heḽo. And then ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, then ro swika magumoni a tshumelo heinoni. Ndi tshi ri Mudzimu kha vhatonde vha shudufhadze, ri khou livhuwa. And then dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendiwe. Zwino ri tshi sedza ri khou wana ri na vhathu hafha vhanei, then vhathu vhane ra vha navho kha dzi comment, and then ri khou wana ri na vhathu vha tevhelaho. Ri na vhaevangeli vho Masikwa, ri na vho Tevhedzani Nḓou, ri na vho Lucy Ṋekedzani, ri na vho Mathoni Lutendo, and then ho vha na vhanzhi vhukuma vhe vha nakudzea, vhe vha dzhenelela, and then vhe vha sumbedzisa hafhanoni kha page heinoni. And then fhedzi hai naho ndi songo vha amba nga madzina na mini zwi ṱongo to ralo, then ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, then kha zwoṱhe dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendiwe. And then ndi kha ḓi vha itela thabelo kha anoni masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi, ndi tshi ri tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha tshi vha farise, havha Mudzimu vha vhatonde vha vha shudufhadze dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Babai Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi khou rabela kha anoni masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi, ndi tshi khou kumedzela havhanoni vhathu vhe nda vha bula na vhoṱhe khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu vho dzhenaho vha dovha vha humela murahu. Ndi khou rabela dzinani ḽa Murena Yesu Kristo, ndi tshi ri khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, Baba Mudzimu wanga, vhone vho luga, vhone vha fulufhedzea, vha tshila, vha nṱha zwoṱhe. Khotsi Mudzimu wanga, ndi khou rabela khotsi anga, ndi tshi kwashekanya maanḓa oṱhe a swiswi, ndi kwashekanya maanḓa oṱhe a vhuvhi kha matshilo avho. Ndi ri malwadze oṱhe, maṱungu oṱhe, ndi ri vhoṱhe Murena Mudzimu wanga, vhathu vhe vha connecta vha ḓi dovha vha ṱuwa, na vhathu vhoṱhe vhane vha kha ḓi o lavhelesa tshumelo heinoni hafha kha Facebook na kha YouTube. Ndi khou rabela ndi tshi ri Mudzimu wanga, vhoṱhe vha vhaisalaho ndi ri kha vha fhole dzinani ḽa Yesu Kristo. Ndi ri vhoṱhe vhane vha khou ṱangana na nyimelo ifhio na ifhio, khotsi, ndi ri Mudzimu wanga, nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta, ndi khou declare khotsi anga mbofholowo dzinani ḽa Yesu Kristo. Ndi declare maanḓa a vhone khotsi, ndi khou declare mbofholowo yo khunyelelaho nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Ndi ri vhulwadze vhufhio na vhufhio, ndi ri bvani ni ṱuwe nga dzina ḽa Yesu Kristo. Nyimelo ifhio na ifhio, ndi ri bvani ni ṱuwe nga dzina ḽa Yesu Kristo. Lose your grip in the name of Jesus Christ of Nazareth. Ndi khou rabela khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi tshi ri Mudzimu wanga, maṱungu afhio na afhio khotsi, ndi ri Mudzimu wanga kha balangane. Nyimelo ifhio na ifhio Murena, ndi ri Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha i balangane nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Ndi ri Yehova khotsi anga, ndi a vha fhaṱutshedza kha tshikolo, ndi a vha fhaṱutshedza Murena Mudzimu wanga, Yehova khotsi anga kha dzimbingano, ndi a vha fhaṱutshedza kha vhuswa havho, ndi a vha fhaṱutshedza miṱani yavho, ndi a vha fhaṱutshedza kha zwoṱhe zwine vha zwi ita, ndi a vha fhaṱutshedza kha zwoṱhe Murena Mudzimu wanga. Ndi khou bula khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, Mudzimu wanga, mbofholowo, ndi khou bula phaṱhutshedzo, ndi khou bula u bvelela nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, khotsi anga, ndi ri tshilidzi tsha vhone khotsi, ndi ri maanḓa a vhone Murena, ndi ri tshedza tsha vhone khotsi, dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Ndi fhaṱutshedza na vhege heinoni. Ndi ri Mudzimu wanga, kha ivhe vhege yavhuḓi ya manakanaka. Ndi ri kha ivhe vhege yavhuḓi Murena khotsi, Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ine muthu muṅwe na muṅwe khotsi, Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, Yehova khotsi anga yo ḓifhelwa, a yo bvelela, a yo vha na mutakalo wo khunyelelaho dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Yehova khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi khou vha livhuwa dzinani ḽa Murena Yesu Kristo wa Nazareta. Amen. Amen. Shalom. Ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Amen.